Yeah, welcome back, guys. Welcome back. Anyway, let mi give a big thanks to Empress GTV. If none a unu nuh subscribe to it yet, go over deh go subscribe, please. Watch her video dem. Just don't only subscribe. Like, share and comment, because she has donated to this movie and the staff is glad for that. And she's a good sponsor. So please, mi a beg unu, share the love. Just go over deh, support her. When wi nah upload no movie, go over deh. Unu can learn cooking over deh. Unu can learn baking over deh. Unu can learn how fi mek curry. 'Cause instead of unu a buy curry, she can teach unu how fi mek curry. She can teach unu all, everything weh unu a buy fi mek. So Empress GTV, bless up and here, watch out this movie right to the end, because yuh see the next movie wi a go post, wi a go give away something, but mi nah tell unu a wah. See something mi fi read. What happen? Nothing. Oh God. Unu come beg now? Wi nah beg nothing. No, 'cause normally as unu come and hitch up near mi, mi know seh a something unu want, so what happen to dem? No, girl, just a likkle something a keep down the road and wi seh wi woulda want mek wi and yuh go down weh, nuh forward. Girl, mi cyaan manage fi go nowhere right now. Right now, mi have whole heap a something fi read up, fi remember fi do dem test dem. Mi cyaan manage no party or nothing right now. Every day yuh study. Yuh coulda just go out and enjoy yuhself likkle bit. A wah happen so? Stay away, girl, mi nah hang yuh. For real. Listen, mi and unu different. Unu have, as unu left school, mi realize seh a bare party and this something unu want, but mi nuh have time fi dem. Mi have money fi go mek. And mi realize seh it one every time unu want something, mi unu come to, yuh know, so suppose mi did a do a likkle work pon the side, how unu da get nothing, yuh know? Shani, look pon mi good. Yuh see seh a pure broke pocket man deh inna di neighborhood. So wah if a broke pocket man haffi do wid this yah? Yuh see, yuh a talk bout a broke pocket man inna di neighborhood, yuh can go work too. Yuh nuh mek yuh own money, yuh nuh haffi depend pon no man. Yuh nuh see how wi pretty, how wi fi a work. Saying, hot gyal like wi nuh fi work, girl. A dat mi seh. Just lame. So mi ask unu this now. A wah unu do plan fi live pon man? Hmm? Unu cyaan go do something fi unuself? Eh? Man nah go deh yah fi unu all the time now. As unu see a bare broke pocket man deh round yah, so unu fi deh work and mek unu own money, so unu nuh haffi a depend pon no man. Shani, look pon mi good. Just tek a good look pon mi. Yuh see anything weh mi haffi do fi get any man, rich, rich, rich man, fi tek care a this a good body yah, mi a go do it. And if mi haffi tek a gyal man, I will tek a gyal man. Oh, so a dat yuh gonna do now? Yeah. Right. Mi see how yuh go. Nuh come back yah come beg no bulla. Mi nah beg no more bulla from yuh, girl, 'cause when mi find a man dem, yuh eat more than bulla, pure KFC and burger, memba nuh? Yuh must fat then, man. I agree. Go and go do yuh thing. Just don't come bawl to mi when it nuh go as yuh plan. Hear? Mi come do dat so. Come on, da girl deh, yuh seh when time mi get a man, mi nah come back a yuh yard come beg yuh nothing more. Okay, I hear yuh. Wah yuh plan fi do? Well, mi a go a party and mi a go over deh wid mi sister. So di two a wi inna dis, a haffi find a rich, rich man. I hope unu find a rich man, 'cause mi seh, don't come bawl to mi. Just when anything go wrong, nuh come bawl to mi and seh, "Shanique, yuh know seh mi need di money fi go do dis or," mm-mm. But mi a come back to yuh. Dat mi a seh, all di likkle bwoy dem coulda stay. And dem deh deh really full a belly still. And dat wah I seh, but just a go through one. Just a go through one teeth and come through di other. I hear unu. Unu alright, yuh know, I swear. Mi nah put unu pon mi head, mi finish wah mi a do. Sis, forget bout wah happen a while ago. Come go tek a walk. Unu think unu deserve mi fi come a road wid unu right now, fi unu just behave? Just come. Yuh can't forgive wi? A dat mi a seh. Alright, mi a come. How far wi a go? Wi just a go down here. Hey, yuh gyal. A who yuh a talk to, mi? No, nuh yuh mi a talk, a yuh mi deh talk. A who yuh a talk to, mi? No, nuh yuh mi a talk to, a she mi deh talk to. Oh, mi think seh a mi she a talk. So a wah yuh do her mek she a behave so? Mi know mi do her. Yuh know her? Yeah, mi know her. So wah happen between di two a unu? Oh, yuh have a right to ask mi, mama. So wait deh, yuh, no, yuh think seh yuh a go tek my man and get away wid nothing? Den sis, hold on deh. Wait deh. A she tek yuh man? Yeah, she, 'cause she maaga. Look pon mi. Mi maaga, but den mi still tek yuh man from yuh, girl. So how dat look? How dat sound? Look here. Look pon mi good. So when yuh talk to wifey, yuh tone down yuh voice, girl, yuh mouth stink so. Wife where? Wife where? Wife where? Wife where? If yuh a my sister dis yuh a talk to. A my sister dis yuh a talk to. Sis, sis. A three a dem and a two a wi. Mek wi yuh have a damn right. Yuh nuh shut yuh mouth. Yuh have a right. A three a wi. I woulda beat it. Not because wi easy fi bother, nuh bother fi seh, nuh bother wid dis, nuh bother wid dis. Girl. At least a man a calm and nice, but look pon unu. Calm, calm, wah yuh seh? Yeah. Just press it, press it wrong button. Just nuh put none a unu one away. Look here, yuhself, nobody come talk gone a backside. Yes, your man love it. Your man love it. Ugly girl, yuh ugly like. Gweh. Hold on deh. Dem really did a plan fi fight a while ago? Yeah, wah yuh mean by? A never dis mi come pon di road fah. But di girl. A dem start it. Mi get weh unu a seh, but bredda, unu never did haffi try inna nothing wid dem. Wi coulda just continue walk. But dat, if dem a push up dem hand now, face, yuh be my. Weh di hell, weh di hell yuh find tek man? What? Yuh know, yuh a rich man, mi want. Exactly. But dat nuh mean yuh haffi go out go tek people man. Wah yuh mean by? Di girl can kill yuh, yuh know. And di people dem man look her, and she look di people dem man. Dis all a hot up to mi. Mi a too bad waan go pon di road. Yuh know, nuh gwaan. Mi a go back a yard, man. Weh yuh a go? Memba a man wi seh, girl. Oh. Come nuh, girl. Wah gwaan? Wah? Hello, hello. Wah gwaan? Sorry, right now, mi need to talk. Come here, man. Mi just waan go. Hold on, mi sit down here. I talk to yuh. Wah problem? Oh, yuh a bad, so wah problem? Mi just nuh inna one good mood. Mi waan go a mi yard. You're looking bright today and shining. If a woman yuh a look, I'm not the one, sorry. Hello, hello, come here, come, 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 come. Did I tell you that I'm looking at you? I'm just encourage the nice young lady. Alright, wah problem? I just like how the nice young lady look in this area. Around this area, look. What? Sorry, sorry about that. Around this area, look. Yuh in here what? Oh, I was, you know, studying and so what you studying? I hear that you're studying, you know. I don't pass in people's business, you know. I seh yuh nuh fi pass inna my business, yuh nuh need to know. So what's the plan for the future? Don't worry about that. Mi head kinda nuh 100 right now. Mi just waan go. No, we can talk to you a little. We can rush something. I don't look mi, I look yuh. I could So why yuh stop mi just fi question mi about mi education? A wah happen? No, because I like to encourage young girls. That's what I do. I go around Encourage mi, gwaan. Encourage mi, gwaan. What you plan in the future? A dat a question? All right. Yuh single? No, no education yuh a talk about now, yuh reach a single. I nuh look. I nah look di eye. I So how yuh reach inna my business now, yuh waan come ask mi if mi single? But dat reach from education to relationship. All right. Sorry about that. My manners. Let me introduce myself then. All right, my name is Jay. I'm a Christian. But di Lord just tell mi fi stop yuh, yuh know, so mi see a bad Lord, so mi must stop yuh, so mi tell yuh di truth. Di Lord said, "I shall stop you and encourage you to do good, and good will follow you." So, some bad getting gyal somewhere round di area yah. Mi nuh know weh dem come from. Love tek people man. Dat nuh nothing fi do wid mi. Mi different from dem. Mi seh, dem tek one gyal man down di road. And have di man so like a idiot. All mi a preach to di man and mi a tell di man seh lef di likkle young gyal dem, dem nuh want nothing inna life. Only hope yuh nah follow dem a young gyal inna di area. Because AIDS deh, syphilis deh, no, gonorrhea good. Now and then yuh haffi get a likkle shot fi learn yuh lesson. But syphilis and AIDS, it's di most dangerous, and STD, mi nuh know wah dat mean, mi nuh really Google dat. But a study yuh seh yuh a study. Study yuh book. I know, yuh know, mi nah really encourage yuh inna no bad way still, yuh know. But mi just nuh want yuh follow di rest a young girl dem inna di area. Mi different from everybody else. Di last one tell mi dat a belly mi see wid him. Oh. Belly. She, this is me. And when dem seh belly, a four pickney gone. And she just 22. Dat a fi her business and she waan run road. Four different pa. Four, and mi see him a vomit this morning. So mi know seh it's another one dat. Oh. But yuh all up inna people dem business though, yuh come and tell mi, yuh nuh encourage, yuh fi encourage. No, mi nuh really fast inna people business, yuh know, madam. But true mi go round and encourage people and so come mi know. Okay. Cause mi encourage her fi tek di pill. If she a run her body red. And one likkle brown one deh, one likkle slim one, right? Him favour butter, mi go tell yuh wah him name, man. Yeah, wah she name? So, sir, mi think a encourage yuh, encourage mi, but how yuh tap mi and a tell mi people business? Yuh a mix up. Hey! Yuh know what? Just, mi nuh need fi hear now. Weh yuh call mi? Weh yuh call mi? Yuh a mix up. Mi nuh A big man like a mi, yuh call mix up? All small and yuh inna mix up too, so no, no, listen, no, mi nuh want hear nothing. It's alright, mi gone. Yuh good, yuh good. Mi a go stay. Yuh good, yuh good. Lord of God. Hold on, hold on, hold on, hold on. Mi tek off mi glass. Hello. Hi. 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 So unu nice, unu a sister? Real sister? Yuh nuh see dat, so we a sister? I saw unu look nice. Unu all four unu mother must bless fi have di two a unu one time. So how unu name? Of course. Mi name Shan. Shan, who yuh name? Pinky. Alright, Shan and Pinky. I'm Davy. I'm so glad to meet you guys. Where are you guys from? Down di road. Down di road. Down di road. So mi never see yuh around here. Cause we nuh really come out a door. You. So wah yuh do fi fun? Nuh do nothing. Yuh ask so much question. Dat mi a seh. So mi can ask some question. I'm a very friendly person and mi just a meet unu, so. Dat nuh mean seh yuh need fi go down inna details, so. No, we nuh haffi go down inna details. Just seh weh yuh waan seh, sir. And dat mean seh yuh haffi keep up wid time, right? Alright, since I saw you, I like mi life, yuh know, 'cause you're very pretty. You know? Yuh have money? Yeah, yuh know, mi do mi likkle work, so mi mek a money a week. How much money yuh get? Dat mean seh. Yeah, mi mek one 15 grand, but. But dat money, no money. Dat no money. No, hold on, no. When tax come out, I like one 13.5 something. So, that's still not money. But dat worse than di 15. Exactly. 'Cause my hair, when time I do my hair, my hair alone a $10,000. Exactly. 10,000. So if yuh got di $10,000, a 3 grand yuh have left back. And plus, mi nails haffi do, clothes haffi buy, makeup haffi up. Alright, yuh look like yuh look a bit too expensive for me. She expensive. So about you, well, mi expensive too. You. Yes. So why yuh expensive? Man, mi can't tek care a dem. No, yuh can't tek care a dis body. Oh, yeah. Of course. About 13,000, something. No 13, 13.5. 13.5. But mi nuh want a broke man. I nuh broke. Mi work and do dat a nuh nothing. Money is nothing. Money is nothing. So money mi haffi use to get unu? Money haffi talk. A rich man talk. Exactly. If yuh nuh have no money. If yuh nuh have no money, mi nuh want yuh. Yeah. No. No. So not even a number mi can get? Not even number. Alright, Pinky and Shan. Nice to meet you. Nice to meet you. Look here, seh nice to meet you. I'll see you guys. You find him? No, sir. Jesus Christ, yuh wait for the answer. I swear to you, sir. Is any dog run up around here? Huh? Yes, one likkle puppy, one likkle German Shepherd, yeah. Mi look like a dog keeper? Sir, just let mi ask you a question. Unu sure seh a dog unu a look for or a man unu really a look for? Hey, a dat wi do know, adult nowadays, yuh know, unu love assume too much. But man, man, yuh know much money fi a dog deh? And wi fi can go have this tomorrow? Vet. Vet. Yuh look like yuh a di bright one. Mi can reason wid yuh. Anyway, a man unu a look fah, nuh talk bout dat. Eh? A yuh a di man weh wi a look fah. Mi tell yuh seh wi a look fi one likkle German Shepherd. German Shepherd and man have di same build. Tell mi now, out a mi and yuh. Bella! Jesus Christ. Bell, Bell! Hello, hello, hello. Bella! Hello, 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 hello. Wi can't talk to Hello, hello, come here. Come here. Weh yuh come from? Not much wi yard. Huh? No, weh unu live, weh unu live. Wid di parents. Weh unu parents live? Wid wi. Inna wi house. Weh yuh come from? Inna mi house. Weh yuh house deh? Beside a mi neighbor. Weh yuh neighbor deh? Beside a mi. Yuh nuh have no name? No. Bell, Bell. Yuh nuh have no man. Hello. Bell. Any dog mi see round yah so, yuh know. Mi sorry fi unu, yuh know. What happen, Jesus Christ? If yuh thief mi, if yuh thief mi, wi obey yuh. Wi obey yuh. If yuh waan find yuh dog, yuh go up a Mister Chin yard, because Mister Chin a buy dog round di area yah. Mister Chin, Jesus Christ, him dead. Yeah, man. Mister Chin! Talk to. Oh, look fi dog. Oh, time fi mi go down. Weh yuh go now? A screech down pon mi seh, father. Oh, yuh know seh a some likkle reggae, reggae gyal mi see inna community. Boy, yo, boy, mi nah tell no lie, gyal dem nice, mi killer. Yuh see? Bro. Talk to mi likkle slow, car. Bro, a excited, mi excited. Mi buck some gyal inna community. Look like a two sister dem. Gyal inna which community? Dis a community, bro. Di gyal dem nice, dem nice, dem nice, dem nice, dem nice, dem nice. Mi cyaan stop seh nice. If mi seh nice till tomorrow morning, mi still nuh seh nice enough, bro. Weh yuh see dem? Weh yuh see dem, mi girl? Bwoy, mi even know, yuh know, dog. Eh? Weh yuh see dem, mi girl? Bwoy, yuh haffi know dat. A weh mi see dem? True, yeah, shortcut, dog. Di two new girl dem a come over deh? Dem seh dem nuh new, dem seh dem deh, bwoy, look like a lie dem a tell. A two scrabby dem deh, mi daddy. A weh deh, yuh nuh know old man trash how dem look. Bredda, di gyal dem nice. Mi nuh know bout robot. Mi woulda gi dem a robot. Yuh haffi act like yuh rich fi get dem gyal deh, daddy. Yuh nuh know dat, father? A lie yuh a tell. What? Yuh mean seh a lie mi a tell? I know seh a good a true though, cause dem ask mi salary and sitten, sitten. Bredda, yuh haffi show like yuh have money and blings and things, yuh nuh know dat, daddy? Alright, mi go run a bumbo program pon dem, yeah. Think seh no likkle shibble down style can work pon dem girl, father? Mi a go be di first man from country scam all. Yuh haffi have weed a bun and have bag pon yuh side, show seh yuh White line. I pray. Ah, gwaan. See mi man a hail daddy. Yuh name White Line? So mi can borrow yuh name? Borrow my name. True, yuh a killer weh fi gyal. Listen, man. Oh, man, killer. Yo, how deh I, man? That's mi bwoy, man. Oh. A White Line bwoy dem. Watch di whole a gyal dem bout di place and talk bout dem look good and all when dem nuh look good. Which gyal dem? I can't get her over here. Dat two scrubby dem from round so a come in here, weh deh a gwaan like dem a somebody, father. Two likkle slim man a trash. Dem, mi wouldn't seh dem a trash. Dem have a likkle shape and have a likkle which shape? Yuh know shape? What yuh mean? Yuh know triangle and box. It's a lunatic this side. I waan know who a dem parents. I want to parents. No, I don't business dem deh gyal deh walk round and flash on dem body. When I tell yuh, youth. Dem deh gyal deh pass bedroom mattress. Community mattress. No, worse than community mattress. Di island mattress. Done mattress. Dem want, mi tell yuh what dem walk round and do. Dem want rich man. Rich man. Sugar daddy. Sugar daddy. As in dem waan wring out di sugar till it white. When dem done wid di brown sugar, it become white. Yuh understand weh yuh a seh? So if yuh get yuhself mix up wid dem deh girl, eh, plan fi have some big money. Yo, fi inna Gucci fi get poochie. So mi can borrow Gucci fi get some poochie poochie. But woulda advise yuh fi go a church though. What store? Hello. Buy things fi yuhself, youth. Nah, nah, mi a weh yuh a tell di man seh, man? But go a store. Yuh see, mi can go a store fi buy, fi get gyal. Gucci fi get poochie. No, man, yuh go a church. Church? Yeah. What church do fi gyal? When yuh go a church, yuh good. Yuh mad, bredda, a club yuh go, a club yuh go, daddy. No, man, God, church. God good, yuh know, but a club yuh go, father, which church, yuh idiot? Oh, weh yuh a tell di man seh? Bredda, mi brother, no Christian here, which church yuh gonna talk about, bredda? No, mi understand. Yuh want a good woman? No, mi want dem deh woman, mi nuh want no good woman. A dem deh. Yuh find good woman a club. Yuh can't find good woman a church, yuh idiot. A so yuh go fi church. Yuh dunce, youth. A so yuh go. Yuh can't follow White Line. Yuh bun weed and yuh go a club. A dis a man a see wid di most gyal. And God will rate yuh. Let di blessings flow. And yuh see wid di most gyal. Ask him how much a dem him breed. Much gyal a road? Ask him much a dem him settle down with. Much gyal a settle down with? Brother, calm down, daddy. Yuh know everything come down different, man. Man seh anything come down different. Yuh cyaan settle, yuh know, water. Water alone settle, daddy. Yuh done, that sound like a true, mi nah tell no lie. Remember seh mi nuh know nothing, no, but that sound like a true. Water, water evolve. Nuh follow him. Listen mi. Water settle. Brother, water evolve inna fi him head. Tell her, unu can go and deal with a debate on a different day, but mi, a talk bout dem deh two deh. And club, a club wi talk bout and dem deh two deh. Mi nuh know yet. Mi nuh know bout that yet. We a mash up people dem mind. Mash up which mind? A fi mi bro God this youth. And a club wi seh girls and streets and money and blessings. Mi a know yuh, mi a give yuh good advice. Yuh see, yuh find a woman that is more future wise. Future wise. Yeah, a woman that think about family and think about saving. Yuh cyaan. Yo, yuh find a woman weh wild and him mind free, so she can get the things. When she go out, she can get the things and coming back, come put inna yuh pocket. More like things inna mi pocket. That sound good. Yuh cyaan get sensible woman, dem nah go bring in nothing pon the table, brother. No. Yuh haffi wild and free. Wild and free weh? Wah yuh mean seh wild and free weh? Wah yuh a tell di man seh? Mi a tell di man bout good woman, father. Wah yuh a talk bout? Alright, mi a be honest with yuh, yuh know. Good woman hard fi find still, yuh know. And mi nuh like certain, yuh know. Right. But yuh see, each time yuh ask God fi a good woman, yes, him nah send yuh inna church. Cause God know seh a people weh do cruel things gone inna church a try beg fi freedom and beg fi forgiveness. Yuh nuh go inna church fi look woman. A nuh look yuh go in deh go look. Inna church yuh just a send him fi go look woman. Him go in deh, become a Christian, God don't mek di right one come inna di church fi yuh. God nah mek yuh get no woman, brother. Nuh listen to this man, brother. Yuh haffi look woman yuhself. Yuh hear? God give yuh blessings. God nuh give yuh woman. That one yah so tough, mi nah tell yuh. Yuh hear? But alright. Listen to him. Hear wah gwaan, hear wah gwaan. Wi a go continue that convo another day. But yuh see dem deh two deh, a dem mi mind deh pon, and a dem mi money a deh pon, if that a di case. White Lion is not a good advisor. Don't listen to him, yuh know. Di last man him advice, a 20 girl him get pregnant. So, how long wi a par? Courthouse back a courthouse. A nuh start that a what this. How long wi a par? Wi a par. Yuh just a look, look pon this man and seh, brother, yuh look pon mi. Mi deh so reason how long, daddy. A go through some man. White Lion, what happen to Roger? 20 baby mother. That di man deh nuh miss courthouse, yuh know. So what wrong with that? If yuh nah go a courthouse, yuh nuh nobody. Roger wear Gucci too. Yuh mean? Nah, be like Roger then, a Gucci. Yuh mad, daddy? If yuh nah go a court, nothing nah gwaan fi yuh. No, him pickney cyaan suffer. Yuh mad, man. Dem a suffer. That a Roger. Yuh a David and Yo, yuh ever hear seh no pickney down a so dead fi hungry? But I never really hear about that. Lie him a tell. Nobody nah suffer here, daddy. That sound like a lie fi true. Lie him a tell. So how yuh seh him pickney dem a suffer, mi nah hear dem pon news? Dem a suffer. Suffer fi what? How much time mi can yam go down deh a ackee? Which, yuh see, a yam deh yuh waan turn di people dem inna daddy and that. But dem nuh have no choice, dem haffi nyam it. Now which choice? Choice out deh so. That choice hardware, yuh nuh have no choice. Yuh can go out to Choice City and get chicken and jerk chicken and sitting and pork. And buy with her. Buy with her. Buy with what? Nuh buy with. Mi tell yuh, yuh know. Hold on. Nuh follow this a man yah. Daddy, cause this a man yah. That man seh nuh follow man, youth. Mi follow myself, man. But tell her, mi a forward with her one day, yuh know. Yeah, man, come a church. One day. Stop broke out di people dem pickney, man. Come a which church? Come a club, daddy. Which church? Mi a forward with yuh one day too, man. Mi a see which one a real. No, a night mi go a club, which day? But mi sleep a night, yuh know. But mi a forward still. Forward. Yuh see, yuh see. Mi try teach him seh yuh tell, I want lunatic this many thing good. Yeah. Yuh don't listen to this man, yeah? Brother, gwaan and lef ends, brother. Can yuh see wi deh so a reason, brother? Come in, come in, daddy. Cause wi deh so a reason and someone else. Brother, gwaan, brother. Alright. Listen to the man, my youth. Yuh see, a idiot that, youth. So, how a idiot and a yard boy? Brother, a idiot, people wear bucket hat, my youth. Idiot, brother. Brother, look pon this, brother. Mass. No, mi never tell yuh that. Yuh do it, bro. Eh? Yuh understand? Mad, daddy. Which people? Wi tek wi things dem weh wi want, a nuh fi dem it. So wi fi rob dem and a nuh fi dem it. A fi wi things dem wi go tek from dem, brother. Yeah, White Lion, mi kill am. Talk bout seh White Lion and White Whistler. White Whistler. Come in, mi go give yuh a spliff, yuh know. Hello? Yuh see yuh work and dem ting deh. Mi is a gyal, mi love money, yuh know. And mi eat right round di clock. So your pocket, mm-mm. Yuh nuh my budget. Yuh cyaan reach my budget. So it nuh mek sense. Anything yuh a seh. But yuh nuh my type. Cause mi is a gyal love money bad, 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 and mi love go out and mi love buy clothes and shoes and everything. Yeah. Yuh hear mi seh? Mi tell yuh, yuh a nuh mi type. Hello, mi soon talk to yuh, mi soon talk to yuh. Yeah. What kind of style yuh do pon? Di bwoy nuh have no money deh. So wah dat seh? A money yuh want? Yeah. Yuh nuh want him? No. But mi did tell yuh so yesterday. Money talk, bullshit walk. So go work and get yuh own money then, since dat a di problem. Yuh have a problem wid him, him nah work. Yeah, him a work. So what problem? Him might not mek much, but yuh can still work wid it. Yuh nuh haffi deal wid di man so. More man weh have, weh work and can mind mi. Mi siddung inna bed every day, sleep and So why yuh can't go work too? Mi too hot fi dat. Mi too nice fi dat, girl. Oh. Him ting deh a nuh my ting. So yuh nuh plan fi work? Work when? I must a nuh bed mi a work. I go pon TikTok and seh tops and roses, tops and roses and send lion. Alright. Yuh never did haffi deal wid di man so though. Hello, wah gwaan? Yeah. Wah yuh a talk bout? Yuh sister, mi come in and hear. Ah, yeah, man. Yeah, man, but him have 13,000, him work and 13,000. Right, go 13,000. So wait, yuh agree wid what she a do? 13,000. So nuh must 13,000 a money? Dat nuh seh, but unu nuh, I wanna deal wid di man for just di money alone. 13,000. Wanna go want expensive things, want Gucci, so unu go work too. One iPhone. One iPhone. One iPhone cannot stop, unu can go work too. When we get di iPhone, we can go pon TikTok and seh tops and roses. Tops and roses. And we can do dance. Yeah, get money. Oh, so dat unu plan fi do? Yes. Wait, if we go on couple and everything. Oh, so how long yuh think before unu can reach far pon TikTok? When we can reach nuff. Tell dem nuh. We can reach nuff. And if TikTok done, we can go pon Kick. When dem, yuh know di foreign people dem come down one year fi carnival, when dem deh pon, yeah, and get money di stream, yeah, girl. So social media nuh plan fi do nothing. Yeah, we nuh have time fi don't up wid fingernail and dem ting dem, girl. Nice. I will just put on one. Nuh just what day, nuh just what day Jordan left. Oh, yeah. What happened to Jordan? Oh, oh, siddung here so. Yeah. Siddung here so. Mi a talk to yuh. Come back out deh so. She seh siddung here so. We a talk bout dat. Who is Jordan? Eh? Who is, a wah she deh yah tell unu bout? Which Jordan? Oh, mi nuh know bout di Jordan deh. So unu close like dat and yuh nuh know who name Jordan? And dat, mi nuh know who name. No, who name Jordan? Yeah, yeah, yeah. Who name so? Ah, tell sister, sister, just tell her everything. Tell her who name Jordan. Oh, boy, mi did siddung deh so. Which boy? Which boy talk now? I try wid di yes, so nobody nah hear. What? Ah, no, no. Yuh turn dummy now, yuh can't talk. Ask her. No, I did hear man, so yuh must can explain. Who is Jordan? Oh, one boy. Which boy? Down deh so. Down deh so where? Remember it last time? Yuh mouth did loud a while ago, coulda talk. Alright, tell mi, tell mi what happen. What happen? What she nuh want talk? Don't come tell her fi she a yuh big sister. Hmm? Hmm? But yuh have a problem wid di man weh deh pon di phone. Jordan have money. Man deh pon phone? A him, a one man him did a talk to. So mi a seh if Jordan have money. Since a money man, so yuh hide things from mi, no? Yuh hide things from mi. Yuh hide things. Mi know who name Jordan. I want to know when dem a talk pon di phone a while ago. Mi nuh know nobody else. Yuh just dem come from down di road and then yuh switch up yuh mouth. No, dat boy mi a talk. Yuh do, no, him seh come from down di road. Who is Jordan? Mi nah go back inna no more fight fi yuh, yuh know. So who, mi waan know who dat from now. No, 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 Jordan. Ask her. She nah go seh a your man and nuh fi her man. But she did deh though. Who did deh? So yuh did deh too? So what happen? Mi come in and hear him pon video call, to be exact, to Jordan. And mi hear him a seh, "Jordan, yuh know mi love yuh," and all a dem something deh. So mi a seh, "Well, I love gone now, yuh did deh pon phone wid other man and a chat bout if yuh nah no money, yuh nah go." And mi sister, yuh hide dem things deh from mi. And then end a di day, mi still have to go come back. Come back up or whatsoever. Money man deh we a go to. But Jordan never have no money, so what about Jordan? What is special about Jordan mek yuh still deh wid him? 'Cause Jordan. 'Cause what to Jordan? Who is Jordan? Yuh never this Jordan, Jordan, Jordan. Who is Jordan? I did one likkle idiot boy from now. Idiot boy. Idiot boy, yuh love him so? Who is Jordan? But in the avenue. Yeah, so I need to turn dummy now. And my conk in here for mek it get bigger. Who is Jordan? Which boyfriend down deh so? Don't mix me. A she, a yuh and her tek di same man? No, but she did it deh too. Who did it deh? Where? Don't lie. Mi nuh know weh yuh a talk about. Yuh know seh anybody buck yuh again pon road, mi a go walk lef yuh. Which girl can do mi things? No, which girl? So yuh never see dat when Jordan mother run out a house weh day? A run yuh out. When him come catch yuh, yuh haffi jump through Jordan window. Window? Yuh can do better than dat. Window? Mi ask yuh who is Jordan. Mi waan know who di person behind mi. Alright, one bwoy from down di road, yeah, weh him seh him like mi. But when mi just meet him, mi did a work and him have a likkle money. So mi did a go and talk to him, but di money done now. So mi go and mi shub him out. So a new man time now. And then yuh see, yuh nuh smart. Where, which part Jordan did a work? Eh? Which part him did a work? Nobody come tell mi no lie. Which part him did a work? Mi tell yuh, Jordan never did a work here. And him mother did a give him money. And him tek it a spend pon she. And when him mother find out, him mother stop give him money, so she nuh have no money a collect from Jordan again. Sis, come, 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 come. No, sis, come, me. Come, no, sis, me. Yeah, go, this, go tell us, tell us, talk about one thing, girl. So why yuh can't talk about it in here so? No, go, this, go talk about it in here. I said, go on. Money a go rule, yuh go lead down di wrong road. Mi come go fi my book dem and something and come study. Yuh know, alright. Money, no. Hello. Yuh know, him did seh money fi yuh. Yuh seh? Mi seh yuh give mi money. Yuh seh mi a go need money? Yes. One, two, no man. Normal free dat. So, a wah, a wah? Unu think seh it two a unu bigger than 5 grand? We more than, yuh mean by? And this come this way, yuh know. Him bright, girl. Which part a yuh? Yuh nuh see, yuh nuh see. Mi nah see, so show mi now. Yuh nuh see. Give mi 360, turn round. Yuh nuh see, girl, yuh nuh see. So yuh give 360 and him a give batty. So this a 5 grand bigger than. Yeah. A joke a smoker, man. A weh unu a go? Down deh so. I will see yuh. I will remember your money. Yeah, so we tap fi di money, we want di money. Gotta go down to house. Worry yuhself, man. Mi a go now one block fi come pan come link up fi 5 G. Yuh see it? Bright, mi nah link pan you, if yuh give mi 5 grand, I give yuh now. Mi seh mi bright. It's now or never. If yuh look pon mi, yuh see bright. No, we nah talk bout di bright deh. We talk bout di other bright. Oh, mi think, unu think a Jamal this. Seh two a unu look, seh two a unu even look like unu mek one. Yuh nuh see none a di man. What a go do wid di 5 grand? Buy up wid things, buy up things like food body, what yuh mean by? Food? Which things? We haffi look good. Remember, soon summer, so we haffi come out. We hair waan do. We haffi daddy down. We nails waan do. We want shoes and everything. When yuh talk about look good, di first thing unu haffi come up wid is body. So mi just seh, mi just seh. And just seh we a go fix up we body so we can come out. How yuh a go fix up yuh body? Yuh bike, yuh car, weh yuh a go? Mechanic? BBL. BBL? Yeah, BBL. What dat mean, breaded? Yeah. No, a joke him a tek mi fa. Girl. I mean, no, I come from wid a BBL. I see BBL, so. Yuh come so wid BB. Let mi see inna yuh mouth. BBL. So inna yuh mouth a glisten. Yeah. And yuh nuh see BBL deh? No. Weh BBL deh? Pon mi batty. No, mi a feel laugh a while ago, girl. Weh yuh batty yuh go put it? Yeah. Put inna yuh head so yuh have sense. So she nuh have sense. Smart. She nuh have sense. Mi a talk to yuh, yuh look like lunatic. Ah, well, a my sister yuh a talk to. Calm down. Mi nah bother give no 5 grand now. Yuh mi a give 5 grand, yuh know. If yuh care, mi tek 5 grand. If yuh give mi, I give her too. Tek 5 grand. Oh, so yuh run things. Two a we a par, so she a get, mi a get. Yeah, if mi a get, she have to get. Yuh see mi a fi laugh off a him a while ago. Laugh off a mi? Yuh laugh off yuhself. Yuh see yuhself, yuh laugh off. Yeah, yuh 5 grand or yuh, less talking and more working and more money add on pon it, yeah? How dat girl ya go? Di girl not have likkle batty, much less. More dirty bad, like, not even teeth dem a brush. Not even smell good. Tasty and. What yuh know? Weh yuh come from? Weh yuh come from? How yuh gwaan? Yuh seh? How yuh gwaan? Yuh see mi again? Worry bout dem, man. Two likkle rugrat dem, dem, man. I want pay money. That's why dem love money. Yeah, every day dem see mi, dem just a beg, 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 beg mi like mi a dem father or mi a dem man or mi a something to dem. But mi dem think seh money come so easy. Mi go show dem. Yeah. What's our question? Dem work? Dem work? Yeah. Work wah? Money man dem di girl dem love. And mi go give dem wah dem want. A dat mi mek yuh know. Mi go mek dem see when dem want money man, wah dem get before dem get money. Yeah, dat come to dem. Honey come before money, yuh know. Yeah. Wah gwaan? A wah yuh a do out a fi yuh mama yard wid man inna bush? Mi tell yuh, yuh know, from weh day mi see yuh a look fi dog, mi know seh something up. How dis a man? Mi know seh something up. Unu likkle gyal, unu likkle gyal is a wicked. Mi can ask yuh a question? Brush yuh teeth dis morning? No! Mi nuh brush it, but mi can ask yuh a question. A yuh father? Weh yuh a do inna lane wid big man? Nothing, no, who him? Mi seh all a dem, all a dem likkle dog. Come and run up him mouth. Bredda, box yuh, box yuh down, bredda. Right, right. How dis a man? Mi nuh even know mi already. Other day mi see mi likkle puppy get weh and ting and ting. Who dis a man yah? Mi nuh even know who him. Bumba. So him man a come talk to yuh so? Listen, mi, I will tell yuh more. A jailhouse. Jailhouse. Who dis? Yuh nuh answer mi all now, yuh know? Mi a go tell yuh mama. See, yuh act like seh mi a yuh deh, mi a yuh deh. No, but mi hear there's a reason and dis a man a come inna wi business deh. So nuh run him weh? I'm telling mi him a talk to. Nuh him a talk to. Sir, gwaan. Who him be? A yuh man? Oh. A yuh man? Mi nuh even know who dis a man yah. Relax yuhself. Which man? Dis a jailbird. Are you telling mi name? Jesus Christ. Hello. Weh yuh a do inna bush wid man? A dat mi a ask yuh. Some girl inna di lane. Some girl inna which lane? Look like seh yuh turn up to something, yuh know. To a who? Tell him from over here seh yuh bright, yuh have man come and seh come talk up, talk up inna wi business, and wi deh yah seh a reason yuh come talk bout up to something now. That's why when mi see it inna di newspaper seh gyal pickney get battery, and gyal pickney get rape, a unu push unuself fi get rape, 'cause look yah. Eh? Look yah. Yuh inna bush. Yuh inna bush wid man, a turn on man, and when man pluck yuh apple. Father, father, yuh go pon mi topic deh fah? No! Yeah. No! No! This is overall imprisonment. Listen weh mi a seh now. A unu cause it pon unu parents. Come a bush and come tek big wood. Yeah, mi tek care a har parents dem, yuh know. Eh? Mi tek care a har parents dem. A mi cousin dis, yuh know, sir. Pardon mi? Family. Cousin. Family, family. Yuh know seh yuh a one liar. Look pon mi and tell mi seh yuh cousin one more time. A mi cousin. Because dem tell mi seh di some girl inna lane love money man and tings, so mi a try fix it. Fix. So weh day when yuh a walk a look fi dog, yuh a one next girl? A mi sister dat. No man unu a walk a look fah? No, likkle puppy wi a look fah. And now wi nuh find di puppy. Wi nuh think much part seh Mister Chin Chop right up deh, so wi a go. Mi tell yuh bout Mister Chin Chop? Yes, if yuh cyaan find di dog, wi fi go check Mister Chin, let us seh. A Mister Chin yuh waan fi come look fi mi? Yuh deh a look fi puppy? Yuh look, yuh remember di likkle dog weh daddy buy? Yuh a look fi puppy? Yeah. A weh puppy, a weh yuh get puppy from? Yuh cyaan ask mi dat. Yuh a look fi puppy? Yes. Look, gyal, come out a di bush. Gwaan weh yuh a go. Time to tea dog. Gwaan, which way yuh a come from? No, no, wi a reason, wi a see him out a di bush. Hey, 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 hey. No, which way yuh a come from? Yo. Which way yuh deh come from? Mi nuh even remember which way mi a come from. 'Cause it get mi confused because a mouth stink. Hey. What? Yo, father. Father. Yuh nuh see mi a seh weh yuh a do? God, man, yuh just a No, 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 fi real. Yo, a wah gwaan up yah so? Mi hear mi name a call. A wah gwaan? Ah! A dis a puppy yuh a look fah? No, mi, dis a puppy have tail. Which tail? Bright bout tail, man. Bout tail. Worry bout dat, man. But mi seh him a look fi puppy, and mi know seh a fi mi bwoy name Puppy, so mi ask him over five to 10 time. Wait, see puppy yah? Yuh have tail? See puppy yah, dis a puppy yah nuh have tail. Dis a puppy yah nuh have tail. Dis a puppy yah tan up pon three foot. No tail. One, two, show mi three, puppy. Three. Gwaan like yuh nuh know wah gwaan. Yuh a talk bout tail, no tail nuh deh pon dem a puppy yah, yuh know. So yuh a deal wid dat now? Wah gwaan? Yeah, man. Done wid di music or still pon di music? Still pon di music. Likkle girl, likkle girl, likkle girl. A three big man deh so. Gwaan, because mi nuh waan no police come yah so and come seh. Mi a talk to him, mi a talk to him. Right, correction. But what yuh pretty? Just Alright, mi, yeah. Yeah, we link up, isn't it? Yeah. So yuh a deal with now? Weh yuh ask mi for? Wah gwaan? I waan ask yuh. I waan know if yuh a chappy. No, I first time. Because dis a man nuh like him a chappy, yuh know. And a come run some likkle. Weh di Rassy seh? Chap wah? Chap who? So yuh a come wid dem a cappella style when yuh see seh him deh so wid her? My screwdriver never use for a long, long, long time. So him nah go gi it up fi no young gyal. What? So screwdriver yuh carry? Yeah. And a mi a wait pon Bev fi mi can screw him down. Screw him down. So, listen, nuh broke out di people dem gyal pickney. Yo, yo, calm down, calm down, calm down, calm down. No, yuh nuh know fi lass. Cause him carry screwdriver, mi know a sweetie stick mi carry, a weh yuh have? Bamboo! Bamboo! Yeah. Bamboo! Mi God. Yo, look about. Hold on. Wah yuh want? Guys, mi surprise yuh come look fi mi, mi nuh see yuh from when. Weh yuh did deh? Girl, school. Girl, right now mi just done put down all di book and mi head a hurt mi, I swear. Nuh seh dem teacher yah hard fi mad wi. Yuh know how much essay mi just write? Girl, I guess I know. Dem must a CXC dem round di corner. Nah, my head done a bust already. Jesus Christ. Cause assignment and homework and all a dem something dem, mi can't. Mi, everything, my maths teacher give mi one something fi do. Girl, mi didn't even can, and mi didn't even understand how fi do it. My teacher, she come now fi write essay like she think seh mi can write essay. Yeah, mek him write it fi yuh. And dat look like, and dat mi fi go look like, mi fi go carry di book go back a school, yeah. I seh, "Miss, mi can't manage this." Mi just deh go a shopping and a come. Yeah. Right now, I want a drink. I'm tired and the sun hot. Mi fi tell yuh, girl, hello, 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 hello. Hi, how are you, fam? No, I just come, come out and sun now. It's like di sun a burn mi, mi nuh want no sun, yuh know. I just see mi something I love, yuh know, I nah tell no lie. You specifically, you specifically, I stick mi tongue stick. But, hi, I'm Davy. What's your name? Shanik. Shanik. And what's your name? Titi. You know, bestie, sister, cousin, auntie, and niece. I'm a best friend. Your best friend? Yeah. Oh. So, yuh from dis area, not true? Yeah. So, I never see yuh come out yet. How does the inside of you? I always rocking, studying and so. Study, yuh go school? Oh, yeah, bright girl. I just see yuh face bright alone. So mi come get to know yuh, Shanik. Weh yuh waan get to know mi? Honestly, it's like, yuh believe in love at first sight? No, sir. Me neither, but never happen to me. Mi nuh believe in dem neither, but mi feel like mi love yuh off right now. God, no. Love mi off. I like yuh a lot. I want to get yuh contact info or something like that. You seem like a nice person. Should I give my number? I think you can give me. You can try a thing. You can chat on it, okay? Okay. Yeah, it's a sausage, so. I wanna reach this yet. Yeah, man. Yuh know fi love sausage. That's right. Alright. Alright, bye, Shani. Alright, bye. Bye. Bye-bye. Oh, God. Very hot. What a day. See, girl, sun hot. Shoulda walk with my umbrella. So, yeah, the girl. Up to the boy now. What yuh think bout him? Mi nuh sure. To be honest, mi nuh sure. Like, him seem like a one nice person, but then again, a so nuff a dem behave at first, yuh know? A true. But mi a go give him a chance and see how it go. Yeah, just try it and see what. Yeah, dat mi a plan fi do. 'Cause if yuh nuh try, yuh know, yuh can't know, yuh know. Dat a true. So, yeah. But then again, we go get fi see if a one acting him a put on. Yes. And see if him only come fi waste mi time. So yuh go see if him a one good person or if him a one bad person. Yuh can try him out, man. Yeah, mi see what happen when him link mi. All I do when him link yuh, yuh just tell mi when I go on. Yuh know mi go always tell yuh. I know that best friend. Girl! A chatting and chatting? So as yuh see mi so come in and all that. Nah. But this is so not come a while ago. Aye, we never saw no. Yuh see mi friend, yuh coulda seh, "What happen?" No, but as we Exactly, as we enter the door, we soon a Mi never see yuh, so how we fi a laugh off unu? When mi go laugh off unu? Best friend, I saw your sister dem seh dem even come in and seh, "Oh, me." But we never see yuh talk to sister. Yeah, I woulda really interested to know who it is. Exactly. Right now. Sister will come talk to me. Yeah. What kind of problem unu get unuself in and unu come to me? No, this is not a problem. Weh unu come fi beg then? We nuh come fi beg yuh. We tell yuh seh when yuh find man, we nah beg yuh nothing more. Oh, so yuh find a man now? Yeah, we find a good man. But we nah talk bout dat when she deh here, seh. Yuh know we have a argument already, but we will keep it. But nuh want she go spread. I know she can. They never find me chat. I'm not that type of person. Well, me so mi have to. Alright, no argument nuh need fi start. Okay. No argument. Okay then. Sister, leave her alone, 'cause. So what? Deh here, so yuh come over here. Come look fi mi. But it seems like you have guests. Yes, so yeah, when I guess, when I guess gone, yeah. Attitude is full of. Stop yuh behave yuhself. Mi first never like. Mi never like yuh. Okay. But do it fi di love, do it fi di likes, baby. No, be serious. Yuh see mi haffi put up with? A dat mi a seh. She deh full of attitude, eh? A bare this. Especially di one inna di dress. A bare this mi haffi go through. No, no, how yuh manage it? Mi coulda manage it, man. Yuh realize when mi ask dem as dem come, 'cause mi know dem stay. If a nuh something go wrong, a something dem come fi beg. So wait, dem nuh best friend. Who are dem, how much? Well, how old dem look to yuh? Di one inna di black shorts, she look like seh she a turn, she a go turn 15. And di other one look, di one inna di dress, look like she a go turn 17. Oh, well, di one weh yuh think a 15, she a 17 and di other one a 18. A weh yuh a seh? Girl, keep it between mi and yuh. Two a dem come here, a talk bout dem nuh waan work or nothing. And a seh how a man dem a look fi nine inna waist. It cannot work like that. Same thing mi a tell dem, mi a ask dem if dem a go depend pon man. Di same man weh dem a depend pon, a man scatter dem out so weh dem think seh dem a Di thing is that dem nuh business if di man have other woman, dem just waan make sure seh dem a get money. Dem not even want di man, just want di man money. But wait nuh, when di man find out seh a money dem want, dog nyam dem suffer. But di man dem a idiot too, 'cause, girl, as much as how mi and him a sister, sometimes mi shame fi go a road. 'Cause di people dem round a, dem mek people know how dem stay. But dat shame too. Mi, but dat shame. What do you, a when? A when? Seh other day we deh pon di road and two girls stop we. Mi a seh, di girl come and start rail up pon dem, yuh know. Mi a seh, wait, a mi yuh a talk to, 'cause di way dem deh a talk, yuh nuh know which one a dem a talk to. So mi surprise when mi seh, a mi yuh a talk to? Di girl a seh, no, a nuh yuh. So mi other sister go seh, a mi? And she seh, no, a nuh yuh mi a talk, idiot. And then only fi find out seh a Shan. No, God. Shan a tek di girl man and brawling with it too. But look, yuh know, look what this a go here, so Shan di girl out a road a fight over man. Okay. Mi been a talk to her bout it and it come like mi a waste mi time. But mi see something like this already, yuh know, when girl kill girl over man, yuh know. Okay. Mi talk to her and it's like, it nuh mek no sense mi talk. 'Cause she seh she want man with money, and from di man a money, whether him have woman or not, him a go fi di man. My mother always seh, who can hear must feel it. Same thing mi seh, so mi tell her, yuh know. Mi seh, anything reach yuh, don't come call mi name, yuh problem. All a do, yuh pretend like yuh don't even know dem. Right. But oh, mi can't. I get a phone call, really. Yes, mommy? Alright, mi a come. She, mi mother a call mi, seh mi a come. How are you supposed to go? I'm going out on a date, you know. Today is not studying day for me. Yeah. Yeah. Yuh get weh? What my business? Yuh get weh? I nuh get weh, mi just, yuh know. As long as mi need fi go out and something, so mi a try something. So we like see, girl. So we a go. One guy wanna meet, yuh know. We just a ask. Dat with yuh now. I'm gonna let her be first question. We just a ask, but we nuh waan get no broke man. So yuh a go with broke pocket man? When I get the chance to meet him, I mean, see for myself if him broke or rich or whatever. Thank you. Yeah, big man. But not big though. Shani, best friend. You ready, girl? Yeah, I'm ready. And is she a coming? Babe, mi soon come, babe. Come on into. Oh, hello. How we a get miserable through take a while? No, dat good, man. Dat good, man. So what happen now? Just tired, mi tired, but like how mi soon will, like, mi get back some energy. So which part unu waan go inna di day? Man, anyway, I swear, mi just bored. Bored? You like some? You don't want to go beach or you don't want to? Yo, Narik sound nice. Yeah. Yeah, go with that too. Yeah. Yeah, no problem. I know where. We do it, so. Yeah. Yeah, man. Yeah, that's right. Come on, let's go. Sorry, little boy, let's pick up girl. And dat mi seh, when I come to boy, him a 15, then him drop it to 30. No, sir. I can't bother. No, mi head a hot mi. No, sir. I can't, sister. First of all, yuh tek mi man and ting. But, let mi tell yuh something. See a man deh, him stinking rich, him siddung pon money and ting. Only ting weh him just a do, a call fi get a woman. So mi use mi common sense. Yeah, dat a gwaan. And dat a gwaan. Something haffi go happen then. Yeah. Yeah, mi tell yuh seh mi man, him rich. I mean, like seh rich, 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 rich. So how rich? So how, yuh know, rich, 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 so how we can get in it? Ah, dat mi a seh. Come tell yuh, him all own whole heap a company overseas. For real? So mi can go pon plane and go Dubai and everything. All, him all like, make all of mi, yuh know, friend, mi nuh like yuh already. Yuh can't settle link. I want piece of money too. So go set link, unu haffi go. 'Cause yuh haffi set di link first. I want to get di money. No. Yuh haffi give mi di money if mi set di link. Yeah, but we nuh have it now. We nuh have dat, so we can't set di link now. When time we get di money, come to mi. So what if we get di money and don't set no link? And that's the problem now. No. Remember, yuh know what we gonna do? First, I set di link. When time you start charge, I save yuh money. So we get di money, we give yuh some money. Some money, and then you get the rest. Yeah. All right then. Later, girl. Yeah. Hello, take a ring. Take a ring. Take a ring. What unu a do? No, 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 no. Why unu a walk up and down and watch di people dem gyal pickney wid dem man? We nah watch too bad. Yuh know dat. Dat mi a watch wi then. We a watch too bad. Yo. Mi look like mi a walk and watch people? So yuh know seh we a watch people then. Yuh know seh, yeah, mi hear bout yuh. Yuh know seh yuh is a sneaking rat. Yo. No, no, listen, yuh favour butter. Mi nuh waan talk to yuh. Mi nuh business if mi favour butter. Yuh hear weh mi a seh? From day, mi see unu a walk back a di girl and him man and him friend. A so unu love people man? Yeah, people, we supposed to love people man. People man fi tek. Yuh have a problem wid dat? Mek mi teach yuh something. Taking people man come with caution. Yeah. Dem can't catch mi, a tek him though. Di last girl tek people man, him maaga down a town doctor. People did think a AIDS she have. People did think a cancer she have. Doctor can't find no solution. A hubby a dem hubby a. So if yuh... My hubby a strong. Well, my hubby a stronger. So none a unu nuh think bout God. Eh? None a unu nuh think bout God. So dem nuh think bout God too. All unu think bout a fi just tek people man. People man fi tek. Yuh a 18, as yuh seh. What di year yah? And yuh a 17 and still. Weh come dem go back inna one art school, go learn some change? Art school a pay wi? Eh, art school a pay wi? Yuh know people know seh art school can then sit down inna yard nah do nothing. Exactly. No. Sell ticket and nah do nothing. No, dat a dem. Dat a dem, yuh nuh follow dem. Yuh do yuh. Yuh a yuh. Well, yuh have a right. Mi a mi, mi a mi, yuh a yuh. Listen mi. I seh we a do we. No, exactly, we a do 17. And if yuh breed right now, yuh can't even buy shit. And yuh. Don't worry bout mi. At least yuh reach government law, but yuh still can't buy nothing. No worry bout mi. We know we can't buy nothing. We know we nuh have money. Mind your own business. If unu did have money, unu wouldn't run back a man. But nah run back a man. We nuh waan spend fi, we waan spend fi him. First thing, don't forget, go back a art school, go learn fi do housekeeping, I do. Mi nah walk out, mi nah clean no hotel. Mi nah clean nobody shit. Mi nah clean nobody blood weh dem piss pon toilet seat. Mi nah clean dat. Intercourse pon bed. Mi nah tek up no condom weh dem fling a ground. Yeah, right. All right. Mi understand dat fi true, 'cause that is very nasty. Very, very nasty. But somebody got to clean it. Anyway. Somebody, but not me. And plus, body gas to me shit. Anyway, unu young, unu can do hairstyle. Learn dat. I can do hairstyle. So why yuh nuh just put up a... Mi nuh have time fi no gyal head. Mi waan lie down inna mi bed and get money. Exactly. Listen, yuh think I just lie down and open up like a scissors? And we nah open up. We nah sell. 'Cause we nah sleep wid him. Exactly. Money just a come so. Yes. So which man inna dem right mind a go tek up dem hard working money and go now? A nuh sample down deh so. We can use style fi dem. Style fi pop. Style. Yuh never know. And when mi use my style, then my style then connect, yuh know, so him haffi chump up him money. As much as yuh might hate him, yuh just look like a rank. Well, I seh go, mi fi rank. I don't know. Listen mi. I don't know, no. Yuh nuh fi know it, 'cause yuh come tap it. And mi a try. No, listen, mi a try fi go. Mi hear bout him kind of people business, yuh know. Everybody mix up, yuh know. And dat mi seh somebody else, somebody tell mi seh people business boxing and mi. That's why yuh look so. That's why yuh look so. Man, yuh canna touch mi. That's why yuh look so. That's why yuh look so. Alright, control your weather. Control your weather. Control your weather. Yuh want mi a tell yuh seh, if yuh stop tek people man. People man fi tek, next thing mi a go tek it. Tek her? But yuh haffi get gyal too. Fi show yuh. Fi show yuh. A done inna dis, yeah. All yuh gyal wi tek too. A one thing mi waan tell unu seh, yuh know. Only di mercy of God can help unu. Yeah. 'Cause right now, mi know yuh hungry. Man, yuh canna touch mi, 'cause mi nuh know, mi nuh know. Right now, mi know seh yuh hungry. Mi look, mi hungry, man, from mi face, yes, mi did hungry, mi Yeah, no, mi can call him. Mi can call him right now and tell him seh I want a food and him bring it come right now fi show yuh. Man, yuh hand a go inna mi face, yuh know. Control your weather. Mi nuh have no umbrella right now. Yuh see dem hand here? Dem hand here don't touch germs. Well, yuh call yuhself germs. Don't mek mi start find yuh out here. Where yuh live, by the way? No, no question her. No question her. Yuh nah go to my people and tell my people dem seh yuh see mi a watchman. 'Cause mi know how unu stay. Unu a sister. And everywhere unu go, man problem, money problem. What else unu have? Body problem too. Dat yuh worry bout? We have body problems. Feel like yuh mother born inna market, yuh know. Listen mi. Don't come talk bout my mother. Don't come talk bout my mother. Right, and hot her. Look pon him pants. Good road, good road, good road. Yeah, mi did enjoy it. Mi nah lie, mi have likkle fun fi di first time in a while. Nah tell no lie, alright? Hello? Wah gwaan? Yo. Yuh know, long time no see, bro. A long time. Mi nuh see unu neither. Yuh know seh di thing weh gwaan one day, a just a joke mi did a mek, yuh know. What kind of joke dat? Bout di 13,000. 13,500. Yuh know seh a dem kind of money deh mi like still. But mi know, so mi did feel stress and mi nuh have no money, mi did haffi go and see. For real? Yuh too? Yeah, mi did have a likkle problem. Well, any problem yuh have, mi can fix it fi yuh and so. Dat mean we can start it then. Yuh know, start it. For real, for real. Yeah. Gi mi yuh number and mi think bout it, 'cause mi feel like a ramp here and thing. No, for real, yuh can call mi anytime mi come over. That's all alright, man. Boy, yuh stress out, man. A for real. Alright, I'll call yuh now, man. Chat later. Alright, then. Later. Bye. Bye. Yuh don't do nothing like dem glass, yuh look. So, girl, mi never come round yuh yard a while ago, mi just see yuh mother a done room. Hey, hey, mi friend, wah gwaan? Tell yuh. Wah gwaan? Wah yuh do inna bush? No, man, a round yah so mi. A wood fire yuh a go mek? A wah yuh a do round yah so? No, mi yard mi a go, sir. So, a yah so yuh live? Yeah, a wah? Oh, like, a mi always a come a dem place yah. But as mi seh, mi always watch yuh, yuh woulda see mi. A so who? Hello, hello, hello. No, no, nuh do dat. Don't. Yuh know yuh mix up. Mi nuh mix up, man. Mi just If first time yuh tap mi pon di road, a mix up yuh tap mi a tell mi. So how yuh nuh mix up? So him mix up, so yuh tell mi seh mi fi go stay weh mi see him, mi fi No, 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 no. No, mi nuh mix up. Cause mi nuh mind yuh mix up, yuh know. A who yuh friend? A first mi see her inna di area. A mi best friend. Yuh best friend? Mm-hmm. Nice knowing you. My name is Jay, yeah? My name is Mass Jay. Alright, Mass Jay. Anyway, I heard that you studying well now. Mm-hmm. And you're getting A's in the area. So how yuh a hear dat? How we a hear from? Nuh seh mi seh, yuh know. Mm-hmm. But yuh know, seh Dirty Cassie. Mi hear mi cousin pickney seh, "Hey girl, brighter than you, all up and down with man." Mm-hmm. So mi a seh, "A must you, 'cause a you a bring di braid with di red hair." Mm-hmm. So you really a master it with him. Mi nuh have time. Yuh still never tell mi weh yuh waan be inna di future though. Weh yuh waan be? Mi tell yuh, tell yuh, mi nuh like di whisper, yuh know. Weh yuh waan be inna di future? Why yuh, every time yuh see mi, yuh a question mi? No, mi like fi know if mi waan fi guide yuh. Suppose yuh waan be a thief and mi can tell yuh seh no. Suppose yuh waan be a police, mi waan fi tell yuh no, don't be no police. Why mi nuh fi be one police? Yuh wi dead quick, man. Yuh don't be a police. First, a correction, sir. Let mi correct yuh right deh. A nuh every police a go dead, sir. Some a dem going at di wrong place at di wrong time. No, di reason why mi seh if yuh be a police and yuh a go dead. Because sometime di police dem now, den some a dem, yuh nuh see seh dem nah go a war. Right now, shoot right yah so. Buss couple shot. Den wait till all 2 hour before dem come up yah. Dat a true still. Den siddung inna di office. And don't be no police. Yuh haffi go a war, dedicate yuhself like a soldier. Although soldier a follow dem ting, cause soldier a go a, dem go a road go look gyal. Yuh think dem a go a war? Yuh see how mi tell yuh seh mix up? Yuh see how quick yuh straight from di argument? Yuh see how switch from di argument from how yuh get good grade inna school and gone, and gone. Sorry, weh yuh want? Weh yuh plan fi be inna di future, bro? Because mi waan fi can help yuh, even fi give yuh one. Even fi give yuh one likkle 2,000 a week. Mi nah go need it, it's okay. Yuh sure? Yeah. Mi nuh like, yuh see, yuh mix up already, mi nuh go road and a seh, yuh know seh, di one Shanique from round di corner deh seh, yuh know seh a 2 grand mi give girl fi go a school dis morning, mi haffi go a work. No, no, mi nuh tan so, mi nuh tan so. Mi nuh hear tek nothing tell mi. Eh? Him nuh tell mi seh, him nuh tell mi seh yuh ask him fi. Ask. Mi nuh ask him, a him seh him a offer mi, nuh hear him, and mi seh mi nuh want nothing from him. Mek sure seh yuh nuh tek him, cause yuh seh him a go along already. Seh him a go along. When him go up, seh him go tell Mary, seh, "Mary, look yah. A mi did give dat red hair gyal deh di 2,000 fi go a school." Yes. Mi realize seh mix up, so mi nuh. Den mi go tell Mary seh yuh a do from weh yuh nah do. And add on. No, mi. Yuh speechless now. No. Yuh smart. But mi wouldn't do dat. Yuh smart though. Yuh smart. Mi haffi check yuh fi dat. But anyway, mi a check yuh one a dem days still. Check mi fi what? No. And why yuh did so surprised when yuh hear seh a yah so mi live? Wah happen yah so? Eh? Yah so? Mi used to chat to one gyal up deh, yuh know. Mi used to pay, mi used to pay him rent, yuh know. A see, weh mi just tell yuh seh? Wah, wah, wah? Yuh see, yuh did a pay girl rent, yuh did a chat to her. That's why yuh nuh fi tek it. Look at him, look at him. Look at him, that's why yuh nuh fi tek him money, cause yuh tek him money, yuh know, yuh hear mi tell yuh weh him a go seh? No, she did wicked. Weh yuh do now? Weh yuh do? Mi a pay di gyal rent. And di gyal have man a come deh. Open up mi fridge weh mi buy, di bed weh mi buy, man a sleep pon it. So mi dream Screechy one night. A nuh seh a mama man mi be, yuh know. Mi dream Screechy one night, so tek time. And mi did deh pon di railing up deh so. And mi siddung pon di railing, yuh know. And did deh and di man in deh a work. Mi drop asleep and drop. Look how mi nearly drop, mi drop pon di likkle railing deh so. So, when mi buss di door and mi finally and mi grab di gyal, man, yuh see everything inna house, mi tek it back. Not even landlord mi nah pay again. But anyway, mi tek care. Mi leave it. Not even landlord mi nah pay. So yuh nah look for? Yuh nuh hear mi seh? That's why nobody nuh in deh now. Everything mi tek back. So, but a dat yuh did stop mi for? No, no, no. Good. Mek sure a good future yuh have. Bless yuh, yuh can't predict di future. Alright. No, mi can predict it. Not to dat man. So mi tell yuh seh, yes, and dat mi a seh. Every time and dat mi a mix up. But see, mi seh fi girl seh. Wah gwaan? Okay. Mi nuh know seh a peace mi waan. Ah, drink peace. So yuh see yuh man just switch all of a sudden so? No, mi just tell somebody upset. Yuh upset? So, oh, yuh just upset one day, then di other day, like, yuh fall in love and just waan give mi everything, so. No, cause mind settle now. Yeah, yuh settle and yuh realize yuh like weh yuh seh. Come on now. Yuh see, man, yuh see di man go, wah mi do dat? Wah mi do? Yuh see seh mi a come and yuh don't waan come off a mi. Why yuh do dat? Mi nuh do nothing bad weh yuh a talk bout. A something good dat. Suppose yuh breed. A something bad dat? If mi breed, a something wrong? Nobody not even know mi first name, much less last name. Mi nuh business. Just know seh yuh haffi go tek care a dis side fi mi a breed. Tek care a dis. Yeah. Yeah, tek care a it right now again. Sis, wah gwaan, good and something, eh? So wah gwaan fi yuh bwoy? Yuh know seh things a gwaan good so far, surprisingly. Everything good so far. So much it a good and dem something deh. Came out and all a dat, yuh know. Hot girl. Alright, yuh angry bangling. So yuh nuh meet a soca rich man yet? Yeah, yeah, girl, long time. So mi nuh see yuh come in wid nothing new yet. Yuh nuh have no money. Mi nuh ready fi dat yet. Di things dem over a yard. Over a yard, mi a keep dem. After mi nuh tek mi things dem, girl. Wah stay too long, serve a next man. Oh. So mek dem stay over deh. How yuh know seh yuh nuh have a next woman? Girl, a mi sleep over deh night time. Oh, so yuh know seh sleep, cook and night time a fi yuh and daytime a fi she. Yeah, mi bwoy. How yuh know seh, well, alright, yuh deh so wid mi right now. How yuh know seh one next girl nuh over deh wid yuh now? Him can't ramp wid mi. Oh. Wah happen to she? Jennifer, wah gwaan? Wah? Mi deh yah a chat to mi sister a while ago. Wah gwaan? Oh dear, time so hot. Weh yuh a gwaan wid yuh now? No, mi just, as mi seh, mi just deh a talk to mi sister, but mi see him run gone in a while ago, a hold mi up, mi nuh know wah gwaan. Something nuh right. Dat mi a seh too. Why not? Sis, mi a call mi sister, mi soon come, eh? Alright, do dat and call. Den fi mek sure seh yuh nuh down deh cause no problem wid nobody. As mi a seh, mi deh a chat wid So, but something nuh look right. Something nuh look right. Mi realize wi wid her from yesterday night. Dis a di third time mi see her. Hi. What's wrong? Wah happen? Wah happen? Mi deh yah, mi nuh have no idea who up here. So mi a surprise yuh. So, a nuh deh a chat bout. Cho. Yuh know a chat bout. That's why yuh have to deh a talk bout, yuh know. Mi like dat. Yuh see dat? No, no, yuh deh a talk bout, yuh know. Do something, yuh know. Someone nuh cook, mi hungry, yuh know. Wi never seh yuh come get some food, yuh a talk bout cook. Yuh nuh know seh mi always a study and something. Mi nuh have time fi go round di stove now. Oh, yeah, wi a study, yuh know. Mi can study how fi cook and mek everybody feel happy and so. If yuh want So, mi did tell yuh seh mi can't cook, mi only seh mi nuh have di time. No, okay, that's no problem, sweetheart. Don't let it even be an argument. So weh yuh want go then, since yuh nuh have di time fi cook? Mi nuh know. Last time a mi choose di place, so yuh haffi go choose today. That's right. Alright, so, yuh know, mi carry on a Burger King. Wi can do dat too. Probably want KFC. Bwoy, yeah, join di line deh, yuh know, believe me. Let mi see, somebody, yuh da cook like fi go a Burger King to trip, 'cause KFC line ever long. That's true. How yuh do over here? Wah yuh mean, weh dem a do over here? Eh? Yuh know dem? A mi sister dem. Sister? Yeah. Yeah. Unu know him? No, so dem nuh know mi. Dem nuh know mi. No, sir. Unu know him? What a calamity! What's up, wi a do over here, sir? Nothing, like yuh and mi come out here already. My friend, mi tell yuh seh mi nuh do it fi di love. Mi nuh do it fi di love. Mi come to mi sister. Yuh can't come to mi. So mi never know seh unu a sister. Janik! Boy. It's a mix up one here. Here, here. Eh? Mix up. Make sure seh nuh mix up come here today. No, man. No, man. Mi always a encourage and mi ask yuh. Mi always ask yuh yuh future. But yuh nah tell mi. Ah, ah. Yuh man, listen. A wah happen? Good boy. Good boy. Anyway, a likkle water mi a beg. Eh? Yuh know him? Yuh mean him? As yuh see mi love people mix up. No, no, no touch mi. Because So, why yuh touch him? Yuh know dem too? Eh? I'm a friend, friend, man. Yuh know? Dem yah? A get a machine. What yuh mean by that? Dem body run hot. All bush dem a go. Don't shoot mi. Don't shoot mi. Mi nuh fool. So weh deh? Yeah, yeah. When unu left yah, a seh unu a go road and come back, a bush unu reach. Yuh know dem? When unu go bush go do? Our friend, yeah, wi go down. Yuh know dem? A mi sister dem. Brother, yuh know seh yuh love mix up too much. Why yuh nuh go drink water? Yeah, come now, wi go. Oh, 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 wi go mek a drink tea. No, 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 mi know seh I, no, water. Yuh want water? Him nuh want no water inna here, dat. Him nuh want no water. Don't come, don't come loud up yuh mouth here so, man. So what's I want tea, the man seh him nuh want no water. That's make it deep. I know your time. A wah happen? Mi nuh rush him, man, so wah happen? Mi nuh like him mix up and drama, drama. But him nuh come wid no mix up and none, so weh yuh a talk bout? Yuh look like yuh want sleep. Yuh dead. The man nuh want talk wid Why yuh invite him fi go in pon wi bed go sleep? Guy look like him want sleep. Him have a yard if him want sleep. Mi inna di bush a do number two. Mm-hmm. 'Cause mi a ride di bike inna di bush, right? Mm-hmm. Go on and touch, touch man, so mek him man talk. Yeah, see? Mi just hear dem two yah. But better go over this here. But mi never know seh yuh sister dem. A mi sister dem. If dem a seh dem breed fi dem sister man. What? What? And a yuh only sister. Dem. Eh? Yuh know dem. Mi hear dem. Yuh know dem inna business. Breed fi sister, man. A follow mi follow dem. Yeah, breed. So why yuh a lick? Why yuh a lick him for? Yes, not like that. Why yuh and dem inna? Who breed fi yuh? Who yuh breed? Who? This a idiot. Babes, no, nothing like that. This a man. Nuh call mi no babes. What happen between yuh and dem? Calm down, calm down. Where yuh hear that from, brother? A di shame a talk so, breed fi sister. No, Uncle talk about she. Oh, no, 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 sister dem. Over there with the sister, man, right? Chat to her. A lie, yes, a lie, a lie. A yuh chat. Unu talk up, talk up, what happen? Alright, alright, 'cause mi know it all. Mi always talk it, yes. A chat too much more. Shut up and mek him talk. 2 week ago. Yeah, man. Mi see when yuh go over di likkle concrete house, yuh know. Yuh see mi? Yeah. Yeah, yeah, she. I mean, she a Stop touching me. Don't touch me. Why yuh seh dat to mi? Shut up and mek him talk now. You. 1 week ago, mi see inna yuh old car with him. Me? Yeah. Where proof? Eh? Where proof? Weh yuh seh? Yuh see she and him inna car. Yeah. So how mi nuh know about that? Mi waan know about that now. What yuh mean? What? Hello, a prank. What is, what yuh mean? What yuh know about that? What happen? What happen here so? A dat mi waan know too. Hold on, so really come mek this man a waan know from now come and mash up everybody. But from yuh reach here, yuh three a unu start act a way. So what happen now? First mi seh inna concrete house, three a unu start act a way. But mi see him a open dem things, so mi a wonder what too. And yuh and him a waan mek yuh woulda wonder a what too. 'Cause yuh know seh mi and him No, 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 yuh know, yuh di worst part of it yet. Brother, yuh get pay fi chat or something? Mi seh, come like him a tail. Chat too much. No, sir. Yuh see dem two yah, if mi did know seh yuh sister from di early part, mi woulda tell yuh seh fi buy one super glue and glue down dem hole. Yuh see everybody. Stop it now, it's not making sense. Shut up. Shut up, sir. No, him a go, no. Unu never like him before, what? No, our friend, our friend. Which friend? I'm not friend, I need to hear what my son nuh come out of problems dem. Yuh can't tell mi dat a my best friend, I'm off in there. Mi don't like yuh. Mi not tell yuh already, yuh know, but I'm not talk. Talk. Yuh see dem yah? 2 grand, 3 grand, 4 grand, 5 grand. A so dem run dem body. So when dem tell us seh dem a go down di road to some, and dem know seh money man, yuh know, a son a run, nobody fi get money. Come run away. No, mi nuh tell yuh what happen yet. Come go fi water now. Come, yuh know, nice and come out for water. True, like, yuh not thirsty. Shut up now. Don't tell mi shut up. True, like, yes, yes. Don't listen to this man. Stop it now, make him. Him a boss. Him a boss. Look, true, like, yes, this a man have money. Which a false news. And that's why dem start looking at Who tell yuh seh mi have money? Dem mek somebody trick dem seh yuh have money. So who woulda trick dem and dem tell dem di lie pon mi? That's why dem property get wet. But mi, yeah, it wet, but mi never go in deh. Everywhere unu go, dem change back on unu. Unu go a Rick's Cafe, dem come back on unu. Oh, yuh know seh wi go a Rick's Cafe. Okay. Ah, okay. Yuh know, good question, good question. Eh? Oh, yuh know. Oh, mi know. 'Cause yuh know everybody business, so all yuh know. Like a family. Yeah, because di man a cause drama and everybody. No. So if a lie, mi tell when I mek him talk, then yuh explain yuhself. Hello. Put mi under pressure and Hello. I feel a way like mi, yuh know. Oi, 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 oi. You. Yuh see? A white line yuh breed for. Yuh check white line couple days before yuh check him. Yeah, yeah, yeah. Who? A white line seh him pump his sperm down inna yuh. Yo! Oh, that's why yuh get up and that's why mi realize it from yesterday mi see yuh vomit, vomit, and yuh run a while ago go do it too. A it yuh go inna bathroom go do. No shame mi. Mi a flu have, girl. Don't shame mi. Don't shame mi. So yuh seh Yuh see my pickney? Nah go over yah so. Yeah. Mi put her, mi give her $1,000 and tek a quick come. Yeah. So my pickney nah go give this a man yah. So wait, she a breed fi yuh? Mm-hmm. So yuh next one talk, yuh deh talk bout young girl and She a age. So yuh a tell mi seh yuh nuh know yuh age. Yuh nuh know yuh age. Yes, go get rid of him. Yuh shut up, yuh know. Yuh shut up, yuh know. Yuh shut up. Just start lick mi. Yeah, go hold up this one. What yuh mean by? What yuh mean by? Yuh see dem two children here weh unu have inna unu tummy? Unu a go find di father dem and unu a go stay. Ease up off a mi. Yeah, yuh know what yuh a go start do now? Yuh a go start plant yuh Remember. Where yuh a, where yuh a If I go work fi my opinion, mi nah ask Christ. Yuh a go up too. I never see that. Nobody deh tell yuh fi go a concrete house. Good. Nobody deh tell yuh fi go a concrete house. Next one. So mi be young. Look how mi so. So mek yuh sister lick mi toe. Yuh nuh see nothing yet. It just a start. It just a start. Yuh nuh see nothing yet. So unu really go mek dat big something man deh come and come and No, come here, yuh start. No. Go like because I like him, man. No, from yuh see two a dem, yuh start going like, no, because mi see White Line friend. From mi and White Line apart, I want him too. That man deh seh, mi nuh tell yuh seh, unu, a nuh book unu shoulda go tek up, unu got a concrete and my mouth, yuh can't tell mi from chat. And they a come tell mi bout how yuh different, not true? Yeah, of course, mi different. Yes. You've made it to the end of the video. Please comment, like, share, subscribe, and in the comment section, tell me what you think about the movie. Peace. Hello. Get up. Get up. Yuh nuh know seh dung deh so unu bed deh. Unu nuh fi sleep inna bed. Anyway, mi tap off my eyes. Hold on, 'cause if I'm like seh I'm myself, she a chat too. Get up. Where yuh sister deh? Eh? Where yuh sister deh? Mi seh, where yuh sister deh? Where? Down di road. Go do what? Go do what? Go do what? Go and buy Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. It's a good woman this, yuh can come here. Yuh know what I say? Evening. Yeah, what yuh seh? Mister, good evening. Right. My name is Chantel. Anna. She a go be a good little stepmother. She going cook every nice thing yuh want. She going take care of the place. She going take care. She going make sure yuh hair do. She going make sure yuh inna nice clothes. Can mi do hair, yuh know? Yuh can't inna di old frock like a old woman. Although I seh if yuh wear dem, she gotta wear dem down a so too. Listen mi. I'm not talking. You alright? Yeah, man, I'm alright. Sit, sit, man, sit. So mi seh, right here, so we can sleep? Yeah, my bed and fi dem bed that way. So mi seh, can't give mi $100? No, yuh have to ask your father. Yuh start di begging already. Yuh start di begging. But mi tell yuh seh when yuh see visitor come here. And she a di older one? Huh? And she a di older one? Yeah. And nyam nuff too. When she come and she come here maga, yuh pon di weight. If yuh spend another 6 months, fat. Yo, mi a tell yuh seh now, yuh go down, mi a go pon di road anyway, so. No, yuh a go pon di road? Yeah, man, mi have business to deal with. Yuh, weh yuh a go? What was that, my love? I just seh mi a go go put on slippers. Mi a go bathroom. Okay. I think when yuh put on slippers, yuh go bathroom. Yo, weh yuh a go do? Yuh a go go fi yuh sister, mek him come and introduce him to him stepmother. Yuh hear mi seh? Yuh hear wah mi seh? Yes. Good. And tell him fi behave himself, mi a go down and Ray Ray. Yuh alright? Yeah, man, alright, yeah. I'm gonna bring a box fruit here and a tropical riddim. Yeah, and I walk back to water. Go on, go on to yuh sister. Yeah, go down. Call me if anything. Yeah? Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Gosh, di lighting yah so just bad. Cannot even get one good picture. Shan, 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 big news, big news, big news. Which huge news? What? Seh mi deh inna yard deh sleep. All this mi a hear. Take him out. Seh mi deh inna yard deh sleep. Ah, wah? Mi see dat come in wid one man. Yeah, so, yuh know seh mi a sleep, yuh know seh mi sleep dead already, and so Daddy seh mi come off a di top bed and go down pon di bottom one, 'cause di bottom one a fi mi. Mi get up now, and one woman dat, yuh know, like, him pimple dem, yuh know, so a nuh pimple. Bump, bump. Just a bump. Arm weh nuh so full up him face. So Daddy introduce mi and she seh she name Anna. And she tall and she have on one bunch on her head. And Daddy a lick mi and seh, "Go over deh so, this and that," so mi waan know. Every time him carry one woman come a yard, dat him deh treat like. So mi ask di woman fi $100. Mi ask di woman fi 100, yuh hear Daddy go seh, "But yuh start wid di beg already, yuh tell bout this and this and that." So if him nah give yuh enough something, And di next thing too. Oh. Money. She look like she have money. Yes. So tell mi now, wah mek yuh run come down yah so? Because Daddy seh nuh come out pon di road. So if mi like yuh. Talk up loud, then yuh chat so far. I'm a go who alone deh so. Daddy a come out pon di road yah now. Him seh if mi like yuh, a go down. Alright. Alright, done. Wait, but mi have one routine, a dancing routine. One likkle routine. But yuh tell bout how yuh come, yuh tell bout that. No sauce in the kitchen. No, sir. I said the house dirty, no girl inna clean house. I wonder how far dem gone. Good morning. Good afternoon. Yeah. Which one you? Shan, this is Anna. Hey. Our new stepmother. What is? Hey, Shan. Hey, Anna. Unu nuh buy nothing fi eat? Yeah. We go shop and unfortunately the shop was closed. Unu, so unu a go wash up the plate then? Yes. No. A yes or no? No. Trust me, mi nah go in deh wash up no. Mi wash dem up this morning and yesterday. This, so if dem wash this morning, who use dem? Me? Yuh can use, yuh can use it. What yuh talk bout? Mi never did seh use none, no, mi seh mi wash up some this morning. So unu father know seh him deh nuh clean up? Obviously, mi nuh think him blind. Weh yuh ask Anna fi dat? She nah always tell mi seh she a chew bubble gum. Unu a go wash di plate dem or not? Alright, we a wash di plate. Alright. Yeah. Yuh come back? Tired, man. Dem nuh come back inna yard? Yeah, di small one come back. Mi nuh know if di big one gone. Alright, wait a minute. Shan! Come here. Come here, man. No, yuh nuh tell yuh nuh. Because mi did feel like she go outside. Where are you like? Cook, clean, wash. Alright, so I must have not touch it. Anyway, yuh know, man, so now we keep up the law, the way we do, you know. Yuh see, your new stepmother. Mi know already. Oh, introduce himself. Make sure the place tidy and she come in here about. So now hear mi seh lucky mi even have the audacity fi put up my house. Anyway, yuh want mi a seh now? If yuh did tell mi seh a so dem behave, mi woulda come up here, yuh know. No, man, dem good. I put pickney dem, man. Next one too. He might chew bubble gum all the while, but Weh yuh a do now? When I tell yuh yuh dirty hand inna yuh mouth. Eh? Anyway, she a di woman a di house. She a go run things. Because mi nah deh yah until di other day. Mi nah deh yah tomorrow. Just talk to dem from before yuh go out and realize seh she nuh have no manners. So, mi nah mek yuh pickney come gi mi no headache. Yuh fi have manners. Mi have manners. 'Cause yuh know seh when mi work and mek my money come in here, mi goal di last and mi suffer it. Weh yuh suffer? How much time mi can mek fake out goal? Unu mother ever do dat? No. Of course. All unu mother do a hit di road and gone, put on clothes and draw hair and gone a party. A lie. That's why mi go tek up a decent woman. Right. Because she nuh believe in party, she believe in di future is di future. Yeah, but look on her lock screen. Yuh see picture wid her wid rum box. No, a long time. Off a internet this come from. Okay. Internet photo. Yeah, man, internet photo. But yuh, mi a tell yuh now. Have manners to her. But mi have manners. Okay, good. Nuh mek she ever have to tek up her phone and call I, else I a go lick yuh down. Well, I do business. Yuh see this? Yuh see when dem gone? Mi nah. No, man, dem good, man. Dem good. Dem good. A just di other one have to beware of, 'cause di other one nyam too much. Wid di Chantel? Yeah. No food a nuh problem. Behavior, mi want dem fi have. She nuh have no behavior. A true? A lie. Yuh see, if yuh come back here after tomorrow and mi hear seh yuh nuh have no manners, Yuh have to, weh yuh a check for? Yuh have to mark it down 10 right deh so, yuh know. Mark it down 10 right deh so. Go back inna di kitchen to yuh sister. Mi waan talk to her. Anyway, come here. Mi left some money here. And yuh give dem. How much money? Mi left good amount now. Mi left about 10,000. No, yuh have to put something on dat. So 10,000 nuh good enough? A two a dem, yuh know, just seh di big one nuh eat. Chantel! Yeah! Come here. Yeah, shut up, shut up. Listen, yuh have to control di eating in here. Chantel, nuh shout out again. Yeah? Mi want sing. No, she Yuh have to control di eating. Jesus Christ, dat one I'm hungry right now. If yuh used to eat five dumpling, eat two. Two. Daddy, yuh know seh mi can't do dat. Two or three. If yuh used to eat a pound a rice, eat quarter pound. Daddy. Right. If yuh used to eat two or three piece of meat, eat one. One. Yeah. Bag noodle half. Cream crackers have to share fi a we. Right. Right. So go one, one, two, two. Right. Daddy. What yuh know, so out there in the world a go and live worse than yuh, yuh have to learn to Mommy nuh deal wid yuh so. Mommy always buy 10 cornflakes, 10 milk, put inna di fridge and everything, always carry go a KFC. Well, I am not your mother, yuh have to appreciate what your father a do. But mi appreciate, but Wait, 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 wait. And about mi fi eat two dumpling and thing. Weh yuh seh yuh mommy do? Carry go a KFC and Burger King, yuh can action. A hype life, yuh know, from weh a go a hotel. And go, what? Well, with this, this is the time to fix up the house and buy furniture. Go back inna di kitchen, your sister. Talk to her. Eh, come here, come here, come here, come here. Mi go and left money wid her fi give her. How much? No, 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 a so mi talk wid my pickney dem, yuh know. Mi mek dem know wah a gwaan. So, come here. So, so wait deh, so wait deh. So anytime yuh dead, who go get yuh? Wi nuh can see, yuh know. Don't worry about it. Okay. I go and left 20 grand. Okay. Inna fi mi and it again. No, yuh know, 10 a fi yuh and yuh give dem five each. Yeah, but then my and what is what? What she a going on? Mi nuh go no thief, yuh know. Anyway, call mi. No, no, mek mi see what she take out. Call mi five, yeah? I know yuh a going. Mi a go deal wid something, man. Yuh have to deal wid it. So yuh never seh yuh a go help cook? Remember seh mi can't cook. Mi can't cook. No, yuh tell mi seh yuh can cook. Yeah, mi and dem wi cook. Okay, good. All right. All right. Jesus Christ, mi tell yuh, man, seh mi can't cook. Girl, mi nuh like how yuh stepmother a gwaan, yuh know. Yuh a talk bout fi mi stepmother, nuh to stepmother. A it mi a seh, all di likkle polo slippers weh yuh have on, dem lean a one side. Franny, come yah, mi nuh see him change, yuh know. Yuh see a likkle bun pon him head top? Franny, come yah, mi nuh see him wash all him likkle dry. Yes. And all di bump dem pon him ears and ting. Yuh realize that? Yuh see, when Daddy lef money yah, him tek everything fi himself, yuh know. And even though him tek everything, him still nah fix up himself wid di money weh lef. Him just deh a get mad fi $100, $200, $150. But dat cyaan buy. One likkle bulla and pack juice. Wait. Daddy, him must shame of himself. A nuh shame, mi a wonder how him not even see weh him a do. And every time wi tell him, it's like him nuh waan believe wi or something. Him a next one too. Yes, if Daddy lef 5,000 yah and gone a work and seh she fi cook something gi wi, she rather fi go buy dry goods and something. Well, him still gi wi likkle $200 and something, but wi fi go buy something and shop and mek sure go buy ice cream. Wait, wait, wait. So wait, yuh think it's one time mi seh go buy ice cream and a different man come down house? Mi nuh know, mi nuh. Probably, maybe. Yeah, mi nuh business still, mi just want Daddy catch up pon him weh him a do. Because memba seh, mi a seh always boost and seh, "Go buy a likkle ice cream." So man, and a dat di only time him smile. Yes. Yuh seh look like yuh man inna Descendants Cruella. Jesus. Look pon di yard. Look weh unu out yah so a do. Unu nuh lef tings, mi nuh lef tings inna di yard fi unu do? Lady. Mi a talk to yuh. Unu nuh lef tings inna di yard fi unu do? It's not our duty, you know. It's your duty to wash, cook, clean, and everything. It's not our duty. Oh my, your father pay mi fi wash, cook and clean? Oh, di money dem weh wi, mek mi chat. Di money dem weh wi pan lef, yuh never did know seh yuh fi. Di money dem weh wi pan lef, yuh never did know seh yuh fi use it. And clean up yuh face. Just consider it as your pay. Yuh see your father lef money give mi? Oh, 'cause wi look like idiot. Yes, see when him tek it give mi. Mi know my father, and mi know seh my father nah lef wi a hungry and lef wi under your care. Well, come tek yuh money now, come tek yuh money, come tek yuh money, come tek it. Go do what? Go do what? My money, yuh go tek it. Yuh see, yuh likkle pickney, yuh nuh have no behavior. Come go in. Come inside. Nuh touch mi. Look pon di place. Workless, go inside. Workless, put away and yuh workless. Inside. Right, mi a seh. Inside. We should not even go nowhere. Walk up and shut up. A kiss, a kiss, a kiss. Oh, yeah, a kiss, a kiss when mi a talk to yuh. Mi a your size. Mi a your size, yeah, how old are you? Yeah, how much? Old. Yeah, how much? Old enough. Why yuh look at mi so far? Mi a your size? Di two unu father fi come tek unu out a yah. Unu nuh have no behavior. Lady. Give me this. Give me this. Give it to me. Give it to me. Are you most likely to go out a yah? Girl. Alright. Sit down deh so. Weh unu sit down out deh so a do? Yuh tek yuh man. When mi a walk up, which boy mi see a come from round deh? Dat unu out deh so a do? Which boy? What yuh mean, which boy? Weh unu did out deh so a do? Lady, it's a road between the yard. Of course people are Mi never yet see no boy. What dem yah? Dem clothes dem. Who fi clothes dem? Oh, dem. Remember seh when yuh did a rob street place this morning, yuh look so. Yes. Fi a proper hot girl, yuh know fi keep yuh clothes in a plastic bag. So how mi clothes dem reach pon di ground? A yuh rob dem this morning and expect wi fi tek dem up. Weh yuh look like? Yuh see, yuh and yuh, yuh see, yuh and yuh. Yuh see dem tings yah now? Mi a go call unu father. Mi a go call him right now. Him have to come fi unu. Advice mi, 'cause it's either mi or unu, yuh know. It's either mi or unu, and him a go choose mi. Lady, yuh know, father place. Mi sure seh yuh father nah go kick. But wi deh. Wi a go see. Yuh buy 2 pound. Wrap round my finger. Yuh buy 2 pound a rice and a pound and a half him eat, yuh know. And weh wi eat? Quarter pound. Yuh eat? Be grateful. Be grateful. Yeah, yeah, man, be grateful. It don't, look at yuh. Mi nah argue with none a unu, yuh know, 'cause unu is a child. Mi a talk bout di boy dem weh a come from round yah. Who mi see a come from round yah? Lady, yuh sure yuh nuh want glasses? Who a come from round yah? Eh, yuh see anytime daddy come back yah? No, pint, eh, what is? Take that down. Hey, that pint inna his face. Take it down. Him did a pint and tell yuh mi go so. Mi go so. There's a huge difference. Who a come from round yah? As mi seh, a morning when mi pa come, mi a tell him seh fi carry go a doctor, 'cause him come in and catch her. Yuh need seh, it nuh matter weh yuh want seh. Di two a unu a lef yah. Mi and yuh father a go see yah. Unu nuh have no behavior. Yuh nuh have no behavior. Yuh come and tell mi seh mi a go see yah? Yes, yes. Oh, when mi lef my clothes pon di ground and unu over yah dig up through mi tings, a who fi shorts dat? Lady, this is not your shorts. Memba mi shorts weh yuh thief. Mi seh buy mi slippers. Real. When? But when, but yuh hear father money buy this. Mi can wear weh my man money buy. Okay. Your father money buy this. Okay. Mi wear it. Yeah. Right? Right. Who fi shorts that? That, your father buy shorts? Of course, my father buy mi clothes. When? Memba mi shorts weh yuh thief, yuh feel seh mi woulda find out? Mm-hmm. Oh, 'cause yuh can't have, yuh can't, yuh must can't, yuh must can't. Yuh see, when mi look inna di bag and inna in deh, mi a go have things. Yuh, Miss Ma'am, weh yuh cuss off di people dem pickney down di road fi look a gyal? Seh dem a first day weh dem respect we. Shut up, 'cause yuh a imp. When I just came here, yuh was a good likkle girl, yuh know. Yuh was a good. Yuh likkle gyal, yuh did deh tell di pin over. Don't call mi sister gyal. Behave yuhself. Do not call mi sister gyal. Oh, tell man off because of this. Weh unu skull school fa? Who skull school? Weh yuh cuss off di likkle gyal down di road fa? When yuh father come, him a go hear bout weh unu a gwaan wid. Behave yuhself and don't point yuh fingers at mi. What is wrong with yuh? Why yuh a bruk out di likkle gyal? What is wrong with me? I am mental. Why yuh a bruk out? Weh she a tek mi fi joke fa? 'Cause yuh one big fluffy. Lady, yuh never get authority fi video mi, baby. Yuh father need fi see, 'cause when him come here, mi tell him things weh unu a gwaan wid, him nuh believe mi. Ready? We love you, stepmother. We love you, stepmommy. We love you. See, it's still a video, yuh know. It's still a video. It ain't a video, nothing. No much. What is? What is? Yes! I know. Mi soon call yuh back and mi go send di mash up so mi can, yuh know, mek him come, 'cause yuh know seh dat man a go come soon. Later. Chantel, how we done gone? Chantel! Jesus Christ, why my name first? Yuh see, yuh love gwaan, come here. Weh yuh sister? Shan! Hey, yuh see, yuh stop bad inna di house. Unu stop, stop. Right now. Weh di money deh? Well, I should do that shit. Yeah. Not yuh mek mi wipe mi back. Yuh wash yuh hand? Nasty. Weh di money? Mi have di money. Gwaan, go, unu can go a shop now, yuh hear? Alright. And unu nuh bother tek long, but unu can stay long. We finna buy a plate. Hey! Alright, unu just tek a likkle time. Oh, yeah, oh, yeah. Most likely somebody a come. No, unu just nuh haffi sweat up unu self inna di sun. No problem. Unu can buy one juice. What kind of juice we can buy? Any juice, just spend off money. Okay. Wow. No problem. Alright, Chantel. Like yuh wake up on the right side of the bed. Gwaan now. Wait, no, mi go. Mi did haffi pick up mi something. No. Come now. Yeah. A yuh mi just a call, yuh know. Yuh couldn't tell mi seh yuh reach. Yuh done a surprise, huh? Yuh good? Mi good, man. How everybody deh? Dem gone a shop. Mi send dem a shop. Dem a stay long, so yuh know. So, di man a send a shop from? No, him nuh deh here. Weh him deh? Him gone from how long? So, how far dat shop deh? Dem nuh afraid look at mi? No, dem weh love idle pon road so. Oh, wow. So, mi a likkle time can chat to yuh then. So yuh likkle gyal yah call mi and mi nuh answer dem, dem good and not even mi bout fi buy a shop. Come call, mi chat to yuh. Mi chat to her too. No. Wah mean? No. Next thing yuh go look mi step pickney dem. Yuh feel like some pedophile. No, yuh can't, yuh can't. No. Anyway, weh di money weh mi ask yuh for? So yuh not even hug mi or seh, "Babes, yuh eat from morning, yuh come look bout something fi yuh." But mi need di money. Mi have money fi yuh, man. Nuh worry bout dat. A 25 mi ask yuh for, yuh know. Mi hear 30. And mi nah tek 30. Yuh know, sometimes mi feel like yuh just want mi fi money. No, yuh mad, mi genuinely like yuh. But yuh like mi money. Like it. But, yuh know. Yuh like mi money too. Good. But yuh man wicked still. So, a when your man really open? I ain't got a Wait, mek mi go put this in here, so. So come take care of me. I know, you know, give me a hug. You can't do long talk. And can't. Yeah, yuh can, but yuh know, mi nuh really want dem come catch mi in here so long and a do something. So. So mi just give yuh money and go about business then. Really, really. Well, yuh can give mi di money and come back. Yuh can come back tomorrow or down inna evening. Yeah. Yeah, yeah. Or we can, yuh know, yuh can meet mi round a di bush weh we always go. Alright, no problem. But if yuh want my car, so give mi around 10 seconds. Inna di car, yuh sure yuh nuh have di money pon yuh? No, yuh nuh even have no pocket. No, dat mi a show yuh, babe. Mek mi follow yuh. Alright, come on, come on. Mek mi follow yuh. hey, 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 hey. Hey, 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 break up this right now. Break it up. What unu a do? Weh yuh see wi a do? A so unu father grow unu? Yeah. A so unu father grow unu? Listen. Stop it, stop it, stop it. Because yuh a di good one, yuh know. Nuh bother listen to she, yuh know, Chantel. What? Stop it. Weh unu a do pon di road? But mi, listen to mi. Weh unu a do pon di road? Mi tell Daddy seh a him lick mi. Ringworm. Stop. Listen to mi, mi a, look how di damn thick broke and mi want something fi clot, yuh know. Weh unu a do pon di road? From morning unu come pon it, yuh seh yuh a lef di road. Dat likkle pickney tek mi fi joke, yuh know. Yuh seh yuh a lef di yard, Chantel? Yuh seh yuh a lef di yard, dummy? She seh, oh, huge, yeah. So yuh mek mi waste mi time go fi huge. Yuh seh yuh a lef di yard? Unu seh unu a lef di yard? So weh yuh a go do wid dat? Lady, no, yuh Unu a go need fi have manners. Yuh need fi have manners, yuh know. So mi nuh have manners? Unu, and yuh nuh have none, yuh know, yuh come see weh yuh seh yuh not even seh good morning. Relax yuhself. Yuh know, a from weh round deh so mi spot unu, and mi seh, cyaan unu dis. So mek mi tek a likkle walk, come and see. Why unu come out a di yard? Ah, yuh see a man seh Look at Miss 13 and look at Miss 14. Weh yuh tek yuh sister out a di yard fah? Ah, boy. Weh unu a do out a di yard? Bad, bad, bad inna di gyal. Go round, round, gwaan round, gwaan, go back, go back inna di yard. So go play around and stop. See, she's stuck. Boy. Gosh. Boy, mi cyaan believe seh unu dung pon di road. As a matter of fact, a nuh Sha mi send unu. A nuh Sha mi send unu. She did? Mi all hot. Mi didn't know she send mi a shop. Come down off a di bed wid yuh dirty self. Get up, get up, get up. Yeah, mi cleaner than you. A nuh Sha mi send unu. Eh? Mi could tell her the truth. Honestly, we use the money buy something nyam. Yuh know, from yesterday, yuh nuh give mi So di something mi send unu fi go buy, nuh something fi nyam? What? Chicken back! It don't matter, we a go cook. Oh. Who send yuh fi buy two? Yuh see, yuh likkle sister cyaan carry message, yuh carry pon road, go tek man, unu dung deh so a video put yuhself a wine, wine half naked. It's called TikTok. What yuh mean? When yuh father come, mek sure seh unu tell him seh mi send unu go buy food and unu tek di money do unu own thing and unu mek sure seh yuh can explain to him. Yuh go tek off yuh clothes dem pon di road, yuh know. No, come back here so mi talk to yuh. Mek sure seh anytime he come, yuh can explain why we haven't eaten in the last 2 days. Explain why yuh nuh just go tek di money go nyam. Exactly, if unu never did do dat, it woulda count up to three. And mi, my human body can work. So. Alright, ma'am, alright. Mi nah look pon, mi nah look pon, mi nah look pon unu, yuh know. Mi nah look pon unu, yuh know. So what yuh do now? Lady wah? Lady wah? Lady wah? Lady wah? You, why yuh nuh listen? Stop beat mi sister. Mi have all authority fi mi car. Why yuh nuh listen? Why yuh a skin yuh teeth? Why yuh a skin yuh teeth when mi a talk to yuh, likkle gyal? Go over deh so. Go over deh so. Go on. Yuh father come here today, man. Shut up. Yuh father come here today, and mi waan see weh unu a go tell him seh bout di video unu dung deh so half naked. Weh yuh tek off yuh clothes pon di road? Yuh think mi never see yuh? Mi sure do. Weh yuh tek off? I'm asking, I'm asking. Don't play wid mi likkle gyal, yuh hear? By the way, yuh never seh yuh have a project fi do. Weh di money weh mi give yuh fi go do project deh? Mi nyam it. Yuh nyam which money? So how di grade go? Yuh know seh yuh father nuh know bout school. Weh di money deh? Look, sit there. We weren't naked. No, dat nuh seh mi catch yuh wid my two eye. Anything weh mi tell yuh daddy, dat him a go believe, and when mi see him, mi a go tell him seh mi tek mi eye and see. Yuh know seh mi fully convinced yuh a cause yuh miserable. Mi miserable. Mi tek which other man? Yuh see mi other man? No, yuh hear something bout mi? Yuh hear something bout mi? Yeah. What? Yuh too nuff. Don't bother tell mi. Yuh hear something bout mi? No hear nothing. Alright, yuh know, yo, weh yuh a listen? Eh? Weh yuh a listen fah? Yuh know outside di deh. Gwaan outside, mi a talk to yuh likkle sister. No, go outside. Gwaan outside. Wait, eh? What? Something. Funny ear. We don't hear nothing. I think if yuh nuh know bout dat likkle sus sus deh. No. Funny ear. Yuh haffi gi mi money. Yuh haffi pay money and wash it up. Yeah, let go di money. No, but yuh haffi gi mi. Weh yuh hear? Alright, we nuh hear nothing. As a matter of fact, remember seh Daddy a come as a matter of fact, mi have yuh father wrap round fi mi little finger dem, yuh see. So anything weh unu tell yuh father seh mi have him lock, so unu cyaan tell him nothing. Unu cyaan block mi. Yuh cyaan block, yuh cannot, which Markex man? Yuh feel seh we a sleep when yuh Markex people come and tell dem? Yeah, yeah, yeah. Which Markex man? Oh, remember when yuh did a sleep, yuh know? It nuh matter. When yuh come in, it nuh matter weh yuh want. A my word against all di woman upstairs in video come out of Markex man car. My word. And mi tell her something. So weh yuh think yuh get money from fi dem? Yuh think di likkle 20,000 weh yuh father lef yuh can tek care of di chair only? Yuh, memba seh mi father lef him seh yuh nuh fi nyam so much dumpling, and mi still a gi yuh six dumpling fi nyam. Yuh think 20,000 dollar can feed yuh fi 2 week? Yeah. Eh? When? Supposed to feed. When? Yuh see yuh sister Marga, she never seh Marga when her father lef her, lef here. Yuh know why? Because yuh nyam weh she fi get. Right? Right. So mi nuh care weh unu waan tell. But anything yuh hear bout mi, I don't want to tell yuh. Well, I'm sorry, yuh haffi pay weh we keep more. So, mi nuh pay unu, man. Come, mek we go talk. Mi nuh talk. Yeah, mi go another room deh, yuh know. Oh. Go deh, bag. Mi nuh have, don't go inna mi bag. Yuh cannot go inna mi bag. Yuh crazy. Mi hand tired, yuh know. Mi go give yuh di money. Unu just, yuh can tell yuh father. No, man, no. Depends. As long as yuh mek mi eat and go on home. Mi and unu a go good. Okay. Yeah. So yuh can call KFC, yuh can call Marcus, yuh can call KFC. Jesus. Mi nuh want KFC with nobody. 'Cause mi nuh want mi papa. Mi father give mi all a di money dem, him buy this and this and this. And yuh just tell mi mi father dem. Because, yuh know, him a travel too much, yuh know, so mi cyaan, yuh know, unu understand. So yuh can keep yuh something lock, so. Or yuh buy. Yuh buy. If mi cyaan what? Sorry, sorry. Look, sorry. Yuh how much? Yeah, yuh know. Step right over. No, yeah, no. Yuh how much? What mi a do? How old are you? 14 year old. So weh yuh a talk bout sitting like how yuh have sex? No. Yuh have sex? No. Yuh sister have sex? But yuh know something bout her? I know nothing. That's why when yuh did down deh so di road half naked. Mi nuh have no sex. What yuh Okay, mi catch yuh now. Yuh know bout Markex, man, mi know bout yuh, weh yuh have sex, come out. Mi nuh have no sex. Oh, no, mek yuh father come catch yuh out deh, 'cause mi and unu nah stay in here and mek sure seh yuh nah breathe. Turn round, mek mi see yuh. But, hey, yuh belly bloated? Gwaan. Come out. Outside, outside right now. Mek unu father come catch unu out deh, because yuh see mi nah get inna trouble. A nuh mi unu, him lef unu wid, yuh know. A nuh mi. Alright. Yuh a laugh, why yuh a laugh for? Yuh know mi tired, man. Hmm? Why yuh a laugh so? Tired, man. Di work coulda kill mi out, man. I get a rest. A walk yuh walk come round? Eh? Yeah, mi walk come round, but Sister Joyce a tell mi seh, him see man a come round yah much o'clock inna night and day. Mi a wonder if a man yah. Sister Joyce again? Don't ask mi who name Sister Joyce, mi Utopia. A di thick one, what? Don't ask mi no question. So mi nuh go pon di road wid Chantel dem nuff time, yuh can tell mi who name so. Mi go ask. Oh, dem show yuh round di area? Mi, no, mi haffi go through to dem 'cause dem out a road a mek half naked video out deh. Weh? No, mi serious. Send dem go a shop, mi haffi walk a look fi dem, go out a road go buck dem up and mek video, wine up demself and a do. Half naked. Right. Video. That is it. My two daughter. Right. 14 and 13. Chantel a go broke out Shan. Shan nah no behavior. Di two a dem a do bare things. Half naked. Half naked. Inna di middle a di street. And mi lef yuh yah fi tek care a dem. Wah yuh mean? Yuh know seh dem bad, dem not, dem have behavior? Listen mi, man. It's a good thing mi come down. Mi nuh need fi come down, but it's a good thing I come down. I follow mi mind and I seh, no, I a come back to yard. I miss my yard. No, wah yuh mean by a good thing yuh come down? Because mi miss di woman and mi miss di pickney dem. Mi nuh stay far from mi pickney dem. Di reason why mi lef yuh here, yuh know, I too waan go work di likkle money and haffi travel back and forth. So give mi money now. Yuh see, yuh have to come in good. Give mi di money. Give mi, mek mi check how much money yuh mek. Eh? Yuh a talk bout yuh miss woman, yuh ask di pickney dem from yuh come in here? Mi ask dem. I ask for my kids. Wah mi tell yuh seh? Yuh seh dem deh pon di road and mi a go out dem a look fi dem. For wah? And yuh nuh miss mi? Yeah. Dem nuh know weh dem live? Give mi di money, give mi di money right yah so. So, give mi di money. Wah yuh a do? A wah mi carry yah for? A just fi di money. A just fi di money. No, but di money weh yuh give mi done long time. Dat 20, oh, yuh pocket, hello, hello, hello. Dat 20 grand deh cyaan done. Let mi see. Hold on, relax now, relax now, relax now, relax now. Mi a talk to yuh. Dat 20 grand deh cyaan done. Why it cyaan done? A nuh 2 week. Which 2 week? It's come like yuh losing it. A almost 2 week. Yuh see mi face, yuh nuh have di money, yuh know. A less than 2 week, yuh know. Listen up, mi a talk to yuh now. How much money yuh carry back here? Mi nuh get no pay yet. Yuh nuh get what? Mi boss nuh pay mi yet. Wah yuh mean? A weekend before mi get pay. Anyway, that's why yuh haffi get mi. Mi come here fi surprise mi daughter. Let mi see. Which daughter? Di 14-year-old one. She a go 15 and di other one a go 14. So mi come surprise dem. Bring dem mother separate time, yuh know, man. So dem born one back a di other and I see. Di whole time yuh gone, mi deh yah seh how much money yuh a come give mi. If yuh still nuh pay no money, mi chop up yuh finger. Wah do yuh? Eh? No, mi did a drink. Mi seh mi waan sleep. Go inna yuh pocket. No. Yuh nuh have no money. No money at all. No, mi tell yuh seh I don't got no money. Yuh still, yuh still, yuh still. Come, mek mi help yuh tek it out. Mek mi help yuh. Hold on, no. Empty mi pocket, I don't got no money. Mi seh boss nuh pay mi. A wah kinda stress dis yah pon mi today? A mi a depend pon di likkle, look pon mi head. From mi gone a same hairstyle, nothing cook pon mi toe, nothing. No, man, relax now, relax now. Well, mi a go fi kids dem. Go fi which? And a big gyal yuh have yah. Mi nuh know how mi fi know who. Who? Hey. Dem know weh dem live. Mi seh if yuh sing off, hello. Let mi tell yuh something. Let mi tell yuh something. Anybody live under my roof is not a big gyal. Yeah, wah? Even you is my sweetheart, my young, nice bungalow weh nobody nah touch. So yuh cyaan go borrow some money or something? How long before yuh get paid? Weekend, baby. But carry hold on go. Just relax, man. Anyway. Weekend today a when? Yuh know today a when? Why dem deh pon di road though? Mi nuh know. No seh nothing. I'll be back. No, yuh know, fi dem, I must know dem a do. Put on dem. When some clothes dem, so we can go do what we do. Yuh know seh mi nuh like how di woman deh a run weh out a house every minute like seh a fi him house. A must fi him house. And wah so hot to him a come on? Hey. Yuh see him left foot, left foot a seh to mosquito. And him ever walk out gwaan like seh a him and him mother fi walk come boss round and tell wah. Wait now. And wait till daddy come. Yuh go hear mi seh to daddy dis and seh to daddy. Daddy dis and daddy what? What daddy? Yuh know how long mi come and done mi? Yuh know how long yuh woman run weh out? Run out who? We. Him tell mi seh unu gone pon di road gone hide. A lie, him give we money fi buy something and we use it and eat. Yuh daddy know how much. A 2 day, yuh know. A 2 day, yuh know. We did deh and him nuh give we nothing fi eat. And him send we out dis morning, and we tek him money dis morning and go buy something fi eat, 'cause we coulda dead fi hungry. So, alright. And we did out deh so and mek TikTok video and she come out deh so bout how we did out deh so half naked. And come here wid thick and dat mi come tell yuh, 'cause she tell mi seh half naked and mek video. Look, look, look how she cram right deh so. See what mi have on. Now dis a mi have on from morning. And she a tell mi seh mi half naked. And dis a di pull down. Where yuh get dat suit at? No, yuh did buy it, daddy. Mi buy dat. Remember seh tell Auntie Michelle seh fi put dem inna barrel. Daddy, daddy. What do yuh mean? A mi a seh. Yuh friend deh wid dat woman deh, it's like yuh just get. No, mi. Yuh know seh di woman deh yard always a cuss. Mi think a did one skirt. No. No. That's why mi tell yuh fi put it deh 'cause it long. Daddy, daddy, yuh know seh di woman always up deh talk bout, yuh know. Just start put it down here so. But it can't stretch, see it deh. See it deh. Daddy, yuh know seh woman up a yard a talk bout seh how him have Europe round him fingers. Yes. And mi tell her seh she can't hold pon yuh finger 'cause yuh big. Finger. Anything him tell yuh. A so mi Lily. Anything him tell yuh, yuh believe. And yuh nuh lie. Believe we. And yuh nuh lie. No, listen, mi cyaan believe nothing out of nuh mouth, yuh know, but wait till any, wait no. I see impression nuh mama go on. Wait till anytime yuh see dat di man deh weh yuh have. Wait. Which man? Which man? No, no, come down here. Come, come, waan hear dis. Waan. Crying not too good. Nuh tell mi seh did half naked. Dis a one here? Yeah, please, mi die. Listen now. Dem tell mi seh yuh nah feed dem, that's why dem tek di money. A nuh lie. She nuh put on weight. No. Look, shut up. Look at mi belly. Right. So yuh seh flat? What yuh mean? She head nuh more, she fi get, yuh know. 'Cause when di other girl seh she fi get two dumpling and everything fi reduce, she just a nyam nyam, she nuh get what she fi get. Mi believe yuh. Right. Because dat one a love fi pass that. All she do a complain and cuss, yuh know. When mi cook, she seh she nuh want this and she nuh want that, so she nah nyam. Her sister dem Mi see yuh, eh, mi see yuh cook. So what di market man? And di peas a swim. What di market man? Cook. Which? Yes, yuh market man a come up. Mi and yuh video. Come show yuh video. What yuh a talk bout? First, show Daddy video. But Miss Laura, I'm sure. Show him. We don't understand nothing less. Right. Sit to di backside. It nuh blurry, I wanna try. Sit down. Wanna try. Sit down. I talk to you one time. Listen. Listen. No, sorry. Listen. Yuh can't get yuh own jewelry, so give mi long time. Sit down here, talk to you. So mi sitting on di two, yuh know, di bigger dem. Right here. Come back like yuh like di bun weh deh on top. Daddy, mi hungry. I'm talking to you. Mi hungry, look how mi belly flat. Listen, yuh know what mi a seh now? Yuh see, our stepmother, I have to respect her. Daddy, step a something weh yuh want. Mi can't. Yuh want for mi? Mi seh, sit down. Sit down. Sit down. Sit down. Listen what mi a try seh. Mi can't lef no man yah to watch unu. Watch mi. Have a woman yah to watch unu. But she nah watch wi, she see a man seh wi pon road and she tell seh wi can tan how long. Yuh see two a dem deh go pon di road, mi nuh remember weh dem go pon di road. When mi see dem down deh, so mi ask dem weh dem a do pon di road. A long time dem gone, long time. Go buck up this one. Draw down this, a wine up. Stop it, nice. So yuh a lick yuh stepmother so, girl, that's not nice. I know mi, mi nuh do nothing. What? It's like mi a wanna get licked. Wait. Sit down. No. Sit down. Yuh see mi go nowhere and come back and see yuh out a road again? Mi never deh out a road, Daddy. Which way yuh deh? Mi never did deh out a no road. Sit down. Sit down. Mi a talk to yuh. And nuh follow yuh sister. Mi nah follow. Nuh follow her. Mi not doing nothing. 'Cause mi see man nyam up whole heap a salt dem inna like seh him feel like him feather ready fi pluck, but mi will chop off him head. Remember seh him young. Mi will chop off him head. Whether him young or him old. Gwaan bathroom go bathe. Gwaan. Gwaan go bathe. Mi already head fi bathe. Gwaan go bathe. Gwaan, dat bathroom. Morning, dem inna di same clothes from morning. No, yuh look inna di kitchen. Who fi buy dem cook? Who, yuh give mi money? Yuh give mi. Yes, so how far already? No, mi and di girls dem deh, but mi a send dem now. 'Cause yuh know dem go band dem eyes up. 5, alright. Alright. I know, look at y'all. Eat up. Wake up, wake up now, Chantel, wake up now. Charlotte! Come, yes, come, man. Come here. A who give yuh dat? Give mi this, give mi this. Give, let. Unu buy, yuh buy nothing in here? Brush up your phone, Papa. Yuh buy nothing in here? No, no, unu buy, as a matter of fact, unu can keep this. Keep it, because yuh see, man seh dem nah shop inna foreign and move from here, so. So, weh di money deh? Go have $1,000. $1,000? And 5,000 already have? Shut up yuh mouth, yuh tell seh wi have 5,000 now. Weh di add $5,000? A which man mi hear talk to pon phone? Who yuh hear talk to man pon phone? Alright. Go up road and get di things dem mi did tell yuh seh fi get earlier. Don't go a di shop weh deh up deh so, yuh know, go a di one weh deh round di road. Mi a talk to unu. Wi hear seh what mi seh? What mi seh before dat? Yes, sir. Yes, sir. Alright, so go a di shop weh deh round di road. And listen, don't go a di shop weh deh right deh so. Alright. And buy some a di something dem a di shop weh deh up road and then go up a di other shop. So why wi a go so far? Because a dem deh cheaper up deh so. Yuh think mi get yuh one shop? A just so mi get yuh coming. Mi nuh like di woman weh deh up deh so. Go away. Yuh nuh like her. Take it, change. And yuh done spend off $500 already? Eh? No, but no, nuh fi hurry up now. Go on, go on. Take up yuh phone now. Go fi yuh. Yuh can't receive me. Hurry up now. Plug yuh phone. No, no. Hurry up, yeah? No, no, no. Back. How about yuh waan come round here? Well, I seh X out a seven. Why, yuh a idiot? Wait, which way yuh park? But a bare people and notice, notice mi car and a gi mi some eyes. A good thing seh di car all tint up, 'cause yuh know tint up people a know seh a mi. That's why yuh nuh fi lef it out a front, 'cause dem can see yuh. Mi lef here weh yuh know and walk come house. Jesus Christ. Bredda, mi nuh like fi yuh, yuh know, mi tell yuh di truth, and mi soon come over here to yuh. Yuh fi call, yuh coulda call mi when yuh reach, yuh know. Call fi who? A nuh see no place. Who fi tek mi out a di house, eh? Who fi tek mi out a di house? Every time mi did come over to yuh. Yuh waan come inna di car? To yuh AC? Well, dat better than dis. No. Fi yuh come. How it better? Because di girls dem, a true mi want di money, bring it. Yuh know seh mi a cut from yuh so fi real, fi real though. Every time yuh come here, a just money. Yuh even ask how mi day go. Mi soon ask. Yuh know, mi have di money, mi have di money. How much? 20? 30, 30. 30. A just money yuh like, I'm not sure. No, but mi have things fi do, mi have things fi do. But yuh know, massa, yuh can at least, it better yuh lie to mi and tell mi seh, mek mi feel like yuh value mi than just No, mi have to be honest. Yuh can see right through mi, mi need di money. Stand up, mek mi see if yuh have it. So yuh feel mi walk come over here without money? If yuh got money. Oh, yuh pocket so flat. A prank yuh a prank mi? What kind of prank? 30. 30. Which part? Yeah, mi nuh like man search mi. Mi nuh like man search mi. So yuh going, oh? 'Cause yuh have to work fi 30 minutes. Work? Yeah. Yuh mek mi come over here last time and just run mi a mi yard. Come a mi car, tek weh mi cologne, mi see mi Yaki, mi Jimmy Choo, tek weh mi 30 grand. See dem deh over deh so, I know mi didn't even touch dem, so mi nuh know weh yuh a talk bout. No, mi nah seh nothing. But wah mek yuh nuh carry di money in here? Because, first mi a walk out di door, that's what mi. But mi have di money, man. Mi nah come do it, man. But mi a seh, yo, why everything have to be about money? Why mi can't, yuh can't just like mi fi mi? A woman, mi mean. Yuh know seh di only thing mi like bout yuh, a seh yuh honest. A just dat mi like bout yuh. But yuh good still. Fi yuh money, sure. Mi need it now. Yuh nuh need it now. Mi need it now. Yuh have time fi it now. But anyway, anything weh wi a go do have to be quick because mi friend, mi tell dem, gosh. Yes! Mi ketch unu now. Ketch who now? Unu. Ketch who? Unu. Yeah. Him, him, him. A mi a big cousin, man. A come, big cousin. She a who? Big. She a who? She a who? Yuh nuh pass him out di road. Oh, yeah. A di man. My sister brought him. Your baby father, your husband, weh yuh tell him bout, man weh yuh live with. Right. Right. So wah di problem? Mi nuh see why all di drama for. Right. Seh, man, a yuh can see park up out deh so. No, I don't have a car. Tilt up and everything. I have two legs, sweetheart. I don't have a car. Stop it. Stop it right now. A wah di problem? Di man a madman. So, your man nuh know seh yuh a family, your man nuh know seh yuh a cousin. A so mi lef, a so mi lef and come over here, yuh know. So, where yuh lef? Di aisle, di aisle back. So yuh nah go back a shop? Yeah, mi go back a shop. Mek mi go fi it, mek mi go fi it. No. Stand up, sister, stand up. Mek mi go fi it. Yeah. Weh yuh want in deh? See di water bottle deh, so mi seh fi ketch di aisle, yuh know. So wah yuh name? Stop. Hmm? Wah yuh name? Chantel. Oh. So yuh a mi stepdaughter, Chantel? Huh? A yuh a stepdaughter? So she seh. So yuh nuh like yuh stepmommy? Mm-mm. Wah deh, mi deh yah normal, man. Yuh know, come look fi mi likkle cousin. Talk to him. Oh. Talk to him, mi a talk to him, mi a just get fi know mi cousin, mi a just get fi know. Mi a go in just to So hold on, man. So, I never seen you. No, I never. Mi cousin. I coulda what else? Wah di problem? A mi cousin. Oh. But different levels, mi a do plenty time and long time still, yuh know, so. As mi a seh, mi a beg yuh, no disrespect, but I really enjoy fi chat to mi cousin, but I make a personal matter here, 'cause some things a gwaan, yuh know. Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus. Chantel. Wah mek yuh do dat? Oh, Jesus. Wah mek yuh do dat? Wait, wah mi suppose to do? Yuh hear mi seh mi man a madman. Yuh can help mi. Jesus. No, help yuh do. Look how amazing I am. Look how amazing I am. Shut up. Help mi tie her up. Mi nah help, bredda, yuh a madman. Yuh cyaan, yuh cyaan. Wah mek yuh do dat? Hold her foot, hold her foot. Mi nah help, bredda, no. Yuh call police. Jesus. Wah yuh seh? Wah? Yuh cyaan call police. Wah mek yuh do dat? Wah wi suppose to do then? No, wi nuh inna dis. Mi never tell yuh fi strangle her. Wah mek yuh do dat? Jesus. Jesus, Jesus. Come now, help mi. Help mi nuh, just help mi. Do dat part. No, mi nah call jail fi nobody. Do dat part deh now. Mi nah call jail fi nobody. Do dat part deh now. No. Do it. Jesus. Mi nah tie her up now. No, come here. Yuh nuh have no sense, look pon mi. Yuh nuh have no sense. Wah mek yuh do dat to yuh girl? Dem seh yuh nuh fi give bun. This tight enough? Move yuh foot, mek mi see if yuh can move. Jesus Christ. Tight, tight. Yeah, idiot, I seh yuh tie something. Look how much space yuh put in deh. So di good people get up and lick down. Come on, I regular evidence with me now. Regular mi do, mek mi tie up, yuh know. Jesus Christ. Mi a go a jail. Yo, but mi know yuh nuh man, mi just, mi a go a jail. And dem a kill mi inna jail, yuh know, yuh know. Yeah. Dem a stop mi, mi nah tek much blame. But a jail, a police more call fire. Boy. Yuh know, a wicked piece a girl, yuh know. Wicked? Yuh know, yuh shouldn't do dat to yuh daughter dem. When trouble tek yuh pickney, she tek yuh. No, yuh put yuhself inna trouble. Yuh know seh coulda happen, mi and di man lef and dat not even did a happen 'cause she believe, but. Boy, but mi scared inna di bush dem. God know seh mi a nightmares from him. Mi a nuh soft boy or nothing, but mi feel a way, man. But yuh haffi do wah yuh haffi do. Yuh haffi do wah yuh haffi do. Wi haffi do wah wi mean. Yuh haffi do wah yuh haffi do. Wi haffi do wah wi haffi do. But yuh good still. 'Cause see, yuh can get worried. So, hold on. Wah yuh man now seh when him come back and cyaan find him daughter dem? 'Cause yuh know seh dat just a click in him head. No, mi a go tell him seh days mi nuh see dem for. But dat nuh mek no sense. Now yuh tek care a dem. It nuh matter, dem bad, I know seh dem bad. Remember seh mi nuh know nothing. But, alright. From wid him just feel down, mi just cyaan believe seh dat. Actually, so mi tell yuh don't come over here now. I know, mi dog is, mi never tie no, well, mi help tie, but mi never stop nobody inna dem throat. Mi never drag nobody and dig no grave, yuh know. Yuh do all a dem something dem. So a yuh fi dem dirty deh pon. Oh, yuh did do dat too, yuh a witness. And mi swear to God, if mi get inna no trouble, yuh a go seh much. Mi cyaan go down. Never go down. Dat will never go down. Wah yuh mean by dat? See mi artist, I'm fi go down. Yuh see when mi tek knife stab somebody? Hey, I didn't see. Yuh see when mi tek rope tie up nobody? I didn't see. Yuh see when mi lift up nobody out here? Bro. But mi tek mi eye see yuh do it. Babe, I didn't see anything. Mi, I, 'cause a yuh do it. Yuh wicked still, nah, dat yuh know, like. Stop, stop, stop. Yuh nuh feel like yuh wicked? No, mi do wah mi haffi do, yuh nuh understand. So yuh nuh regret it likkle bit? Yes, mi just. A mi seh tings hot already. A food hot already inna di night. And this a man yuh tell mi bout? Yeah, mi cousin dis, yuh know, because. A gwaan pass it. Hold on, hold on. Cousin man thump it hard. No, no, mi understand, mi understand. Explain to him, man, 'cause yuh woulda look one way too, mi nah tell no lie. Yuh cousin, so mi never know bout dat. A nuh much people yuh know fi mi, yuh didn't even know mi bredda dem. At dem a time a night, yeah. Hmm? I just. Bro, a mi drive feel dat way, see wah dat a man. If a nuh like wah yuh think a gwaan, moon park inna yard. A who kind a did a Markets? Mi a tell yuh. Bredda, wah kind a mark? 'Cause my daughter dem tell mi seh Markets always a park up inna. No, sir, nothing like dat. Anyway, weh dem deh? No, a days mi nuh see dem. Look how long mi a call yuh phone, yuh nah answer. If yuh check yuh phone, be a miss call. No, mi think a beg yuh a beg. No, dem go weh, mi nuh see dem. No, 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 a prank yuh a try prank. Dat a likkle girl dem mi normally used to see. Right, so mi cousin come spend some time wid mi. At first, a di big one go, den di other one seh she nah stay wid mi, so she gone, and mi call yuh, nuh answer yuh phone. Mi cyaan do nothing but. No, prank yuh a prank, man. My daughter dem lef yah. Yes. Half a mi lef yah under fear. Prank who? Half a mi lef yah under dem protection. Well, dem nuh have no behavior, mi cyaan force dem fi stay. Huh? Mi cyaan force dem. So, a wah yuh think dem woulda go? Who? Yuh daughter dem. Mi nuh waan think, 'cause my daughter big enough fi have sense. Yuh feel like dem woulda a try look fi yuh or something? Or Well, yeah, see, look under deh so too. Or God, God forbid. Look, look now. God forbid, go a one man yard or something. A nuh dem deh. Which man yard? Mi nuh know. A ask mi a ask. Which man yard and come back? Yuh deaf, yuh know seh di likkle gyal dem bad. Dem bad. A bare man dem a talk bout, all a tek off clothes pon road a do video. Yo, mi nuh tell no lie pon pickney dem, because dem tell mi seh dem nah tek off no clothes. Mi and Wait! Which man yard? Where yuh come from, tell so? Jesus. Daddy? Jesus. Come, come see di market man in here. Him kill Shan. Him kill Shan. No, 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 man. Who kill Shan? Who kill Shan? Him kill Shan. Alright, alright, yes. Alright. Let mi tell yuh what. Let mi tell yuh what. Jesus. She kill one a yuh daughter dem, mi think him kill da one a too. Yuh see, mi nuh do nothing. Mi come out a dis, mi nuh want no problem. Kill him! Yes, welcome back, guys. You know, I have a new movie coming I'm editing right now, but now you have a vlog to watch with me and my daughter do bowling. We go to Albrook Mall to do bowling. We go to a next mall, I don't remember the name, but we do go-kart. I don't think I have the go-kart in the video, but we were in the mall of Albrook Mall and they were playing bands and it's nice. You will see it. You see the nice view in Panama. It's very good to be there. And if you want good advice on where to stay in Panama, you can link me up, and I also do booking. So if you want to book a flight, you can check me and I book flight for any Caribbean, anywhere, no matter. We get it cheaper than the way unu a go, 'cause yuh know seh dem charge extra. But I find a loophole now how to get it cheaper. But anyway, guys, check out this video. And remember, I have a new video coming right now. So after unu watch this here, then Friday mi a go release a new one. Maybe, hopefully, mi release it Thursday. But mi think Friday evening, 6 o'clock, the new movie will be releasing. And then mi a do some few more releasing. But the next thing, I have two news to give, but I don't ready to tell you yet. It maybe be bad and it maybe be good, but just look out for it. And check out the room that is advertising in Ochi. It's gonna be at the end of this video, so do remember, it's a nice place, and I'm also gonna be there for 1 week. You can check it out. Wi-Fi there, AC there, and a little swimming pool is now there. So if you want your kids dem to have fun for the weekend, you can go there. You can book a weekend, you can book a 2-day, you can book a whole entire time, anytime you wanna stay there. And it's, I'm telling you, it's peaceful, it's quiet, and more relaxing and breathtaking. I'm telling you. That's what I'm gonna do. A 1 week. What a movie there, so you can see it exactly. And it's near the river where they do the bamboo rafting. So it's a whole enjoyment. See you soon. expression neat, yuh see it? One bright and one dark, yuh see it? Dem meet. Yuh see it so dem meet though? Yuh see it? Pacific and Atlantic Ocean meet. It cyaan cross. No, dem meet, a different colour dem. Okay, and some part of dem now. No, mi a tell yuh, yuh can go look when Pacific and Atlantic Ocean meet. Di wings dem a up now, weh dem a do, land? But dem a up now, a drop. Yeah, I know, I know. 1 minute. And it goes something like, and it goes something like, boom. Damas y caballeros, sean todos bienvenidos a la ciudad de Montego Bay. La hora local, 10:56 de la mañana. Ladies and gentlemen, welcome to Montego Bay City. The local time, 7 minutes past 10. Exist again. What happened to your wings then? Engine. Yeah, I said that stop. Oh, on the charger. Yeah, welcome back, guys, to PFS Films. You know where I'm at? Sunrise Escape Private Villa, Breadnut Hill, Ocho Rios. And mi tell yuh, place so quiet and peaceful. Yeah, so mi go show yuh out. So now follow mi. Follow mi. Come on, let's go. Come inside. Yeah, welcome back to PFS Films, guys. If yuh wanna watch a movie, wanna check out that Airbnb, follow me. Check it out. Very comfortable. Mi soon go on the location, 'cause the location going up on the first part, but just check out this. Alright, yuh have the kitchen here. So yuh know seh if yuh want yuh moms settle down, yuh have big fridge, the price is right, unu soon know the price too. See it deh? Nice. Follow me. Follow me, mi show dem wah a gwaan. And like seh I want, follow me. Come mi show dem wah a gwaan. Follow me. Follow me. Yuh see? Yuh cyaan get no better, no better than this. TV, AC, good comfortable bed fi woogie woogie pan. Sofa, watch this. Closet, but mi soon show the official room dem. Wi-Fi, no problem. Wi-Fi here, cable here. Follow me again, follow me, follow me. Camera, follow me. Let's go to the next room. Let's go to the next room, follow me. Let's go. Look at the view. Natural view. Follow me. This is the next room. Big TV. Big sofa. Small sofa. Come into the kitchen. Follow me. Follow me. And cook. Sit and eat with your moms. Stove, yuh nuh haffi worry. And next big fridge here. And we have microwave. We nuh haffi fret, cupboard. But yuh think I seh done? Come on, follow me. Let me show you the bedroom. Watch your step, 'cause yuh haffi watch your step, yuh know, when yuh come into the master bedroom. This is where yuh have your AC in this room the same way. Mi turn on the light, mek unu see good. Nice dresser. Yuh can inna the bathroom. Mi nuh remember the other bathroom over the other room, but still remember now. Mirror. Yeah. I think it's hot and cold shower. Definitely, mi a try it out and let unu know. Very nice. But watch it, trick. Watch it, watch it. Mi never go a Airbnb and see this, yeah. Mi never go a Airbnb and see light come in when mi can see mi clothes dem. Eh? Wait. TV inna yuh room, TV inna yuh hall. Come, but follow me. Yuh nuh done yet so. Follow me. The movie soon start. Wait, follow me. Unu have likkle patience with mi. Follow me. Alright, watch this. This is a nice one. God know, mi a tell yuh the truth. Yuh see this one now? And this one woulda tek when mi a come shoot movie inna Ochi. This ya. Because guess what? Yuh have four table, and mi carry like six a wi up here fi shoot movie right through the month. Look pon the setting. Big enough fi put some good movie. Alright. Nuh worry bout the light, the bulb dem soon install. Come inna kitchen. Yeah. Yuh have a sink, water, can't short a water. One a dem a hot, one a dem a cold. Yuh have stove, fridge, Whirlpool too. And a nothing look scumpy, scumpy. Follow me. Watch this. This is my best part of the moment. The bedroom, where we find the light switch, people. Look at this. Look at this. Eh? You tell me. AC. I don't know what is this yet. Hold on. I think I have an idea. Ah, Tio. See it deh? See it deh? Mi know mi a seh, man. Watch this. Follow me. Same thing. Look on this. Light, as I said before. No, no, no joke thing this. The movie soon start. Unu have likkle patience with me. Mi just want show yuh what nice place. See it yah? Nice place. Come here, sir. Well, yuh bathe, take a shower, yuh brush yuh teeth, yuh look in the mirror, yeah. Nice view out a room, so show mi the view dem. Alright. Camera, turn on the camera to me. So, memba seh when unu a book di room, unu mention mi name. PFS Film, Popeye, One Dog. Yuh nuh done yet, so hold on deh. Stay tuned.